minutes after the hour 9 o'clock. Lenanego ka nnete ke pitšentše kgolo a gona ka fa ka mmutse community radio ya lekgotlakgašo la selegae gona fa le go 96.3 FM gomme ge e ka ba 96.3 FM ge go fitlhelele o ka re topa fela gona fa le go www.mcrs.co.za ke mo e le gore o ka re hwetša gona a ke a bušeletša ke re ke tšwela pele a go leboga batho ba e lego gore ba re theleditše ba le mešomong ya bona ya go fapafapana jwale ka di-petrol attendants ba leta dikgoro maphodisa le baoki ga mmogo le balwetši dipetleleng tša go fapafapana especially ka kua bookelong ba Mmametlhake a le ka mola bookelong ba Philadelphia ka mola ge e thoma e re 9 o'clock o tla bona balwetši ka moka ba tepatametša kgauso le wo a swerego sellathekeng seo se nago a le radio gore ba kgone go theeletša motse community lenanego le la pitšentše kgolo le baoki le bantše a ba sa emetše di-emergency ka nnete ke ya go botša o kry-a ba kgobokanetše founu e tee ye e leng gore e ba fa monate o tswa e ba fa monate kore e ba fa monate mola go 96.3 FM lenanego ke pitšentše kgolo nna ke nna morwa motšha Maubane ke nna ka kapa ya radio motho mona o ka kgona go dira gore o jele motho o mona o se kwa moratela dilo tše botse ba re ba komana madula a bapile a gomme ntle le go senya sebaka ke rata go kitimela gona ka fale ke rata go kitimela gona ka fale ke ye go tšea sebaka se ke se fe moroka ke moka a dumediše motheletše kgole le kgauswi mo a re theleditšego a le gona ke ya ka kua go yena ka sona a sebopego se professor malome ka kapaga ke go tame a ke dumediše batheeletši ba bagolo ba motse community radio station a ke tamiše ka kua mafarahlahleng ke tamiše balli ba rena ba letšatši ke dumediša magoši ke dumediša baruti ba porofeta mangaka ga borena kua gae ke a letama ka moka setšhaba sa ga borena mmogo le kabinete e re neng le yona ka mo ya rena ya pitšeng tše kgolo re a letama bagalabe ba gešo balli ba rena re a leboga ge le kgonne go tloga ka gae la tla ka mo pitšeng tše thata ge le bona gore ka gae go ne le tše e leng gore mo gongwe di alaga ka ntšha ke bona ngaka ka mola thokozane mma gorena o ka re ke ne bongaka ba babedi ka mo le tate le yena ka mo ka kry-a e le yona le yena re thokozane tate makhosi ya dumelang ba gešo ya re fihlile malome ka kapa ke nagana ra ba dumedišen then re nape re thome re namele taba re a leboga kgaetšedi ka ke tlo thoma ka mo go wena ka fao wa tšea madume wa iša go motheeletše ya ba tate le yena a tephitlhišetša madume ya ba mma gorena a tephitlhišetša madume ka gore yalo kgaetšedi ya ka sebaka ke sa gagohle thobela nna ke a leboga ke kgone go fihla mo pitšeng tše kgolo ihono ya malome le notamiša thobela le nna ke a leboga fihla mo dipitšeng tše kgolo le kgono ka ge kgaetšedi ya ka ntle ile ka ga yang kgopela raboti kgopela rompelagetše ko pitšeng tše kgolo thobela ke le thobejane age ke thobejane mmagorena age motswadi yaka age thank you mmagorena nna ba tara ba feditše ka hlagiša sa ka selo
thank you sello se segolo re se fa ke mang ba geshu ke mamolli o mogolo a re ngwaletseng jwale ka pitšeng tše kgolo go tla go nyaka thušo ke nna a ge mma go rena fegolla se borarantšha mathata ngaka re kgone go thušana jwale ka ge re le mangaka re bone re ka thušana jwang sello se segolo sa gore se nape se go tšea ka gae se tle se go fitlhiše mo dipitšeng tše thata ke eng mma go rena nna sello se segolo se se ntirileng gore ke be ke tla mo pitšeng tše kgolo ke na le bothata ke nyetšo ge ke le mo ke dula motseng wa ka ke tša thasong ke thasitše mara ke ile ge ke botša mmaka ke re ko o thaswa a rena tšeo tša gore wena o thaswa ga ke di tsene nna o sampo tša taba tšeo tša gore wena o thaswa o tsamaya o di botša bageno ba ga thobejane so tabe a ntshware gabotse pelo a ka ene o dula le bohloko because ke thasitše ebile ke tšwele ka thasong mamaka a se ke mmone ene o gona o a phela mmago gona wa phela mmago ga sanka atla go thwasa ebile senka atla go ija nyoko ebile senka atla go goroga thobe ke mang a beng a go thegile ka gae ne ke thegile ke mogala ba ka le yena kgetse diaka mama go ya thwasong o molaetši jwang ka ge le rena a šetse a tsamaile ko madubaduba se gona ena ngwana sesea ka motšere a dula le yena mosabuswa ke founne ka founela ngwana sesea ka re sello ke kgopela o fe mma founu ke nyako bolela le yena a itše a mofa ka re mma oe gape tabela badimo o tse gore e thomile mo go nna jwale ya ntshwenya nna ke bona gore bokaone ke no tsamaya ko phetha ka gore a go thuše ke ga thoma re ye nna o sampotša dilo tšeo tša gore o thaswa o tsamaya o di botša bageno ba ga thobejane e ke fetša mola ka toropa founu o ke mokoletse sello re ya mmotse o rela mamaka so o re ya mmotse ge mokgekolo a nthoga yena o re mmotse e le gore mma go kae go njwa le ge re bolela so o ka gae goba mama ga a gona ka gae mama a gona ka gae lapa le tswaletše o dula le yena ngwana sesea ka gona mo motsiamo o gone ngwana sesea lena a dula le yena mo motsia mma go lena a le sa kgone go bolela le yena a re sa kgone go bolela le yena le ga gage gore a re nyake ge re tlo mmona ngwana o gana letla ga gage go tla go bona mmago lena ebile o gana ka mmago lena go tla ga gage all right tate mogolo wena o di tseba jwang nna go ala ka mogokgatšedi a ka tsameleng ka ona o kgopetse mme a bolela le ena ba palelana tlamo go nna a re nna ke kwa botlhoka mo jarateng ntena ke a sepela ko thaswa mphelegetše le mogatša gage sebare saka ka ba kuka ka ba felegetša kwa go thaswa ane nna motlogolo ga tšea mme a ba mpotša selo ebile le ka mo lapeng la ka batle le wena ka lapeng la gago ga ba ao ko go kwele malome mma malome wena taba tša mokgekolo mmatswale o di tseba jwang taba tša mokgekolo nna ke tlile mo bogadi ba ka 1994 so mokgekolo ke motho e leng gore a gabotse mo tlhaloganyong ge nna ke itla ka mogae ka mona jwale le ga ba sa tle mo rena so be ke no bona gore wa bajwa so motlogolo a rera bothata bo ba gore o tlo motsenya a dula mo ga ya nnoši ena a ya ga wa robala gago jwale ga mokgekolo re mo founetša re tla o ntše gore jwang a ke tsebe ke no bona yena mokgekolo ba mtšere le nna ba mpotse so ga se tsa tsamaile le yena nna ke ile ka re tšatši le nka mfounela ka re wena selo go tla jwang gore o tšee mokgekolo o sa re botša selo na a rawa mamalo ka rawa nna e le gore wena o tlo itirela boithatelo mo mokgekolong le ga ka tlhagela ke bothata mara o se ka mpotša o se ka tla re botšana a wa goya tšatši le lengatla gaka ga tlo bolela le nna gore ke tsamaye le yena ko ga bo bona ka gore go ne le bothata ba gore mokgekolo wa gile a nnoši mogala bo na gile a nnoši ga le mogala ba ka o hlokomela ka moga mokhalabe mokgekolo na nna le a nnoši ka mo ntlong ya gage namile mola a fitlha mo nna re mamalome ke kgopela mphelegetše ba re ke go botse gore o mtirela jwala ga tate and then o mphatlhela ke mo ke thomileng go bona mokgekolo lona tšatši leo namile mola ra re koko tlo tlane mo a re ke tlo fele ke tla mafelela kgwedi ka botšena motlogolo ka reng ko mpotšemo o tsentšhaneng badimong ke re ba re yena o nyetse mo matebeleng so a sa re tsentšhe ka mo ka re o tlo re tsentšhaneng gore tle re kgone go tlhola mokgekolo le ge e le gore motse e re na a rawa ke tlo le tsentšha a se gale ba tlile a re
o tlo re tšea re ye ko mabitleng go ne le ngwana ga bo a tlhokofetse malomage le rakgadiage mmanago mongwe jwale ga go le ka mokgwa rena setse re no lebeletšang ke ra o lengwetse o phutha matsogo o ka seke wa tsena ditaba tša batho thata re ngwana o lla o thwa sa santse o ra ire o gana ka ena fele nto e re disitseng mo thata-thata ke ya gore wa ya gana ka mokgekolo ka gore le ga a dula le ena nke ba re ga ba re sedimo se sa a molokolle a tla a mothuše alright le lena le tlatsela gore le boletše le ngwano ke Thereso o wa gana ka mokgekolo ngwana ka mokgwa boleleng ba re o a gana le yena mokgekolo o a gana ka la gage alright ga itšedi ya ka o kompotše mo le ile la te thwala la ya kua la rakiwa semmušo goba ga sanka la te thwala la ya la rakiwa ko go mamaka mo go ngwanenu mo mmago a leng gona wa sanka ka te thwala kaya ke tšere founu ka founela ka mmotša ka re sello fa mma founu ke kgopela bola le ena a tša founu e la mofa ka re mmawe ke nna gape o tsebe taba tšela tšaka tša badimo di thomile di a ntshwenya nna jale ke bona re bokaone ke no tsamaya ka re ke a tshwenyega a re mo go nna rena o sa bampotša taba tšeo tša gore wena o thaso o tsamaya o di botša bageno ba ga Thobejane nna ke di tsene wena le ba ga Thobejane le tswalana jwa ga Thobejane ke ga gešo ga bo papaka ke ga bo papago alright ya a ke dire so thobela le kae re gona malome re ne le ba ka gaeši ba bona mo ke ne nneta gore le ba thieleditša kere so ba ka gaeši ba bona ba re ba na le sello mabapi le tabeng ya gore o ka re le tšere mokgekolo and then mokgekolo ka mokgwa go a ganega gore a tle ka mo la gae ebile go a ganega gore ba tle ba mmone mo go wena ba rereša bogole bo bokae ke nyaka gore ke ithome mo lebakeng le la gore a ke nyake ka mokgekolo and ebile ke be ke buše ke tsene mo lebakeng le la gore ba re ke tere mokgekolo nna ka bonna nna ge ke tšea mokgekolo ngaka moreni ke ditšwe ke ditša ke baagelane ebile e tsene le di-social worker ka gare motlhokomedi wa mokgekolo mo ga e be le molle o a tlileng ka mo le kgona felegeditseng ke buteage le mosadi wa dulang le buteage e le go yena mmangwane yaka motlhokomedi wa mokgekolo e be le yena ebile le yena a mogolelang mara ge nna ke bitswa ke ile ka bitswa sello e le gore mme wa gage o re ga bua mogolong ba re dijo di tšhelwa ka toilete go na le morwa o a motlaišang ebile mokgekolo ke motho a tshepelang mo tseleng a swere ke tlala a sena selo mokgekolo ga a kry boroko o tlaišegile ka bitsiwa ba re mokgekolo o bereka jwang ka ena ka re o go godišitše ke botša ke baagelane then ka e bereka ka tsela gore nna ge e le se e tlompalela ntho nka e dirang gore mokgekolo o na le leloko e re ke founeleng ba leloko and then ke kweng gore ba reng a leloko o mongwe gona go poleišang le ena le kgomitara ka seka kgona go tsena moyeng then ka mo tlhalošetša ka re gape lebaka ke le ke bereka jwang a re mokgekolo ga a lokologa gore o mokie nna re bona gore o mokie ka re bele ke nnete wa tshwenyega wa tlaišega then ka re mokgekolo re ibereka jwang ge e le so mokgekolo a re ngwana ka ke lapile batho ba ba bapala ka nna gantsi a bankisa seabusa kogola ge ba fetša ke ba lebeletse go ne lebenkele mola la maletara makgopedi ba felela ka fao ba reka nama ba rekang ba pheta mabaka a bona ba tlo tšea tše nnyane ba nneele kgwedi sa ba fela dijo di fedile ke hlehla le metse ke hlehla le makula a batho ke tshwarele for leina la makula banna ba borena ba go tswanagentse tša ka ntle o kitima le mabenkele ao ka mokana ga ona o kgopela tša go ja ba mongwala fatshe go fitlha mo ebileng ba lapa ya ba gore ge ke fiwa sello se ya ba gore ke botsa ba leloko ka tliša di-social worker ba re go nna ba re tuka mokgekolo o mo iše ka gae mo a ka kgonang go tlhokomelega ya ba go tšeaga ka mokgekolo ke mo tliša mo nna ke dulang gona right ke tsena ya bobedi ka re go bona ka re nna mokgekolo ka re a šokišetše ke mokere o a mo hlokang a ntsebiše nako e sa le gona ke morwale mokgekolo ke mo tliše mabakeng a lena a mathomo ke ba kua mokgekolo e leng kgaetedi ya gage ka senotlelo ba ile ba ntsebiša ba re ne monyane ka ga gabo mokgekolo
ile ka tšea mokgekolo ka mo iša fa monyanyeng o mokgekolo a hlapile a le sekono a tsere gabotse ebile le family ya tšhoga ba re motho ga ba etla gore nao ba se ka mpho mokgekolo a ya a phetha mabaka ga gage a monyanya moo a feta ka boa ga tekanya ka koloi ka lata mokgekolo ka mmuša ka gare go na le family le teng ikeng sente ba boa pantsebiša lehu ka mmakometsana ka re go lokile batho ba modimo ka gore ke nna ke mo tlhokomelang gone jale ke tla mo tliša ka nyaka koloi ka rwala mokgekolo ka mo tšea ka mo iša lehung a yo boloka fetša ka mo tšea ka mmuša ka mogae ka tswela pele ka go mo tlhokomela ka mokgwa a tlhokomelegang ka gone mmangwane bothata ba gage ga tlo sepela a ya tshwasong ge a mphounela o ba sa hlasana le moya wa perekisano le nna lebaka legolo e le ge be ke tsere mokgekolo ka tlaišo ewe nna ke itsebiseng ke di-social worker ga mmogo le baagelaga jale go tšeng ka mokgekolo go a ba le ntwa e kgolo ya lebaka la tšhalete ka gore ba ile ba bolela ka molomo wa bona ba re mokgekolo go nna le tšhalete ba ileng ba emela ka maoto gore a iekeletse jale ka ge e le motsofedi a šetseng a godile a tlhoka go ka tlhokomela tšhalete e ya nokelwa ba re ke bona ne ba emela ka maoto jale nna ke fitlha ka go tšea mokgekolo ke tlo tšea tšhalete ke e berekise ge di mogamoga tšake ke tlhokomele mogatake ka yone ka re nna no gape ka lapeng la ka nna go a tsebiwa mogataka wa tsogo ya mmereko le nna ke a tsoga ke ya mmereko ebile ke moipereki wa sa bulang wa tlhokang go gola ga ke motho le go dula ka diatla ke motho wa go tekemela ka maoto ke teperekele ka tlataka ke tšhalete e sennye ke e tlhokang go mokgekolo tšhalete ya mokgekolo ge e fitlha ke a itšea ke mo phethela mabaka a gage ka moka a tlhokagalang ebe ka motsofadi gore le ena a dule jale ka batsofadi ba bangwe a se ketle a be le boroko a thaba tshwane le batho ka mokana ga bona jale mmangwane ge a mphounela o ne a sa hlasana le moya go boledišana le nna ga bona ka lona tšatši le a reng rena re fapane ka lona diraka ba gage ya thato ge a mphounela motho ga go founela ntate moremi go thoma gore galo o re thobela le kae a rola sello sa gage sedimo ga gago ke nnete ka moraga madume mmangwane ga a ria jwang o founeng ka gage ke thoma ke re galo o no thoma ka gore tša founu o e fe mma ka re gao motho wa modimo ga o sa ntumedišana a re ke re tša founu o e fe mma ka re okay go lokile mokgekolo o sa le ka bathroom a tlhapa mare go bolela ka mokgwa go lokile re ke itse ko monee ka tšea founu ka neela mokgekolo jale ke ya kwa gore mane polelo ya motho le mokgekolo ga e sa le e botseng ya ke tshwenya ke leina le legale ba mputsa ka lona lela santse le re ke mang santse go riege ke re no polelo wa mohutong ka tla ke sa idumelela mokgekolo le be le motlaiša kwa gae matibadi ba mara since wela a dula le nnamo ke tlo kgopela order ene ke tlo kgopela gore le ge le bolela le yena le be le order bona ka mokgwa wena o bolelang ka gona a ke tlo dumela o bolela le mokgekolo ka mokgwa ke gale le motshwenya enough is enough a ka le fetša le mogatšaka o ba le mo a no thoma le ka go no kuka matlhapa seketeketšane sa gago mosadi wa ka kwa leleme la Ndebele mosadi a ka no thoma le ka gore ba babe gore a kgotsa ka sagagabo sa Sendebele ka lebaka la gore le mogatšaka matlhapa a se ka ntšhantsoa ka gore ke ra le mme wa ntswetseng a se ka nthoga ka matlhapao le yena mmage yena o ke mo tlhokometseng ka e nako le yena nkgodišiteng go tloga bonnyaneng baka a ke gopola letšatši la motlholo ke ria phoso mokgekolo a mpitsa ka tlhapa le yena a mpitsitseng ka lona ke no fetša ka gore mmangwane go lokile ga gona bothata mare o tsebe gore go tloga le kgono nna ya ka le wena e ka se ya fela ka letlhapa le o mpitsitseng ka lona nka se go fetola nka se re selo mare o tsebe gore ya ka le wene e ka sehlwe e sa fela tlhapa le o mpitsitseng ka lona ke sešo mo pelong yaka le yona ntho e mmaketseng gore le ge a le ka thasong le ge a yo ja dintwaso tsewe le ge a phetaeng nna a seke a ntsidiša mola e bane go na le ba a ba ka ba tsidiša and then ba ntsidiša ga ke gane ka mokgekolo ke tlo morwala ka mo tshipidiša a mo phethela lebaka leo ke tla mo lebakeng la malome wa leng ka moo malome taba ya e bolelang ka moo ya gore nna ga ka mo tsidiša ebile le ka ga kitseng e ya mmakatša ka lebaka la gore dibeke di tse pedi morago ke tswa ka lapeng la gage ke ba tsebiša gore ke tlile ka mo ke tlo hlola gore go eme jwang ka re mokgekolo kua go nna ande ke mo phakela dipilisi gona mo maduaduba ba tse gore ke phakela mokgekolo dipilisi ka moraga gore mokgekolo ba sa phakelwe dipilisi ebile a sa je e le motho o beneng o phela ka tlala ebile o omeletse o phedile jale ke mo phakela dipilisi ka 3 months ka 3 months fedile ke a gopela le mmerekong ke sepele
tshwenya ke taba ya ngwana mokgekolo a robetseng e le go mma ngwane aka o mogolo ke tshwenya le ke taba ya malome ka bua ba robetseng gona ka mabitleng mabitla a timela dipula di gogola mabitla ke nyaka go ria letšatši ke teng and then re bonang gore re ka lokiša jwang ditlhogo tša batho bane mo ba robetseng gona ka re bana le bana ba bona ka motshwanege ba itla re kgone gore re ba kwele bohloko re ba thuše re go ba bontšha mo ba leng gona batswadi ba bona ka re mokgekolo o šetše a godimo neng le neng a ka na robala arawa ngwana ka o bolela nnete mara malome a go ga ona ke tla mo tsebiša ga fetile then ka ra gona bothata ke nna o la ka fulara ka sepela ka tla ka mogae ka tsebiša mma gore no ke tšwa lapeng la gago ke tlo lehlola ke kgweditše se then bophelo bo tsamasa o riega swa leswalso then ra tšwela pele ka bophelo jale se ba se bolelang mo nna sa mmakatša gore nka mathomo ke baganetša ka mokgekolo sa bobedi ga ke nyake mo ba itla mo nna ke leng gona lebaka la gore a se batla mo nna ke leng gona ke leng batho ba ba gešo bao ba tshwenya ke madila sa bobedi ba tshwenya ke mahlapa sa boraro ba tshwenya ke dintwa ke dilo tše ntši tše ba di dirileng pele ga ka tše di dirang gore ke bone gore seriti sa ka se ka feletša se feleletse fase ka maitshwaro a bona ka bona gore go na le tše dintša dilo ge ba nyaka go di phetha le mme wa bona go kaone ba ntsebiše nna ke morwale ke motliše go bona because nka se kgotlelele mahlapa a bona dintwa tša bona maruga a bona ba no a bitša no makining go etša ena mmangwane a leng ka moo ke motho o mongwe a tshwenyang ke madila ebile o tshwenya le ke mahlapa a mpeditseng ka ona pele ga modimo ke a bolela le pele ga badimo le moratšage ka kua gae ba bitsana ka ona ba tshwenya ke mahlapa bothata ba bona ke mahlapa le dintwa wa ikutlwisa so nna ge nkabe ba ile ba ntsebiša a ile a botša ba bangwe ba ntsebiša nna be ke tlilo morwala mmage ka mo iša mo kgethela se se tshwanetseng ene ka mo tšea ka mmuša ka mogae ntho kgolo ye e batliwang mo ga ba le botse nnete ba seke ba le senyetsana go bakiwa tšhalete ba nyaka tšhalete ya mokgekolo mo gedimo ga gore nna tšhalete ya mokgekolo ke rekela mokgekolo dilo tse di nyakegang gedimo ga gaga nothing else go feta ka mokgwa bona ga le ba dira ka gona ba tšea tšhalete ya gaga ba phetha mabaka a bona gomme ba tlhopela mokgekolo a bolawa ke tlala mo ileng ka kwa bohloko tšatši le lenkile ke ile gona kwa ke ile motlhola ka gwetša mokgekolo a sepela lebaka la go tloga mo motsia mo mabenkeleng a dikoparata distance ya go tloga mo go tla ka mo lena leng ka gona ka mokgašong gore a yo nwa tie ka morwedi ya gage gomme ga a tšhetša a bue ga a tshile tsela a tshilele ka bua ka re ga go na le motho wa robalang le ena ba monyanya ba re wa nkga ba senya go le ena mo gaufi le ena ande ke nnete mokgekolo ge ke motšea ke motlišamo mogatša ka ga tša wa šina mokgekolo a e hlatswa motšhino wa ka wa go hlatswa ka boroma ka dijone re ke re motšhino o hloma bjang ge ke ya mola mosadi a ntaeta ka mola gare ke kry-a leraga ko tlhasekwa metsi a palela ko go feta ka ditšhila tše mokgekolo ke tso motšang ka tsona ke motlišamo mara ntha mathomo a gola tšhelete go feta ya bakgekolo ba bang ka gore tshwanetse re a be le motho a motlhatse jang tshwanetse a be le motho a motlotjang a mo direla 1 2 3 mara mmangwane le bana ba gage ba tea tšhelete ba phetha mabaka a bona bo malome ba na le dintwa go etša malome a leng ka moo le mosadi ga ba na le dintwa tša bona ke ba leng malome ga a thomile mogatša ga go a thoma ntwa ga a tšhaba o tšhabela ka kwa go mokgekolo mokgekolo ga a tshwana maatla o tshwanetse gore a thibe ka diatla o robega diatla mokgekolo a modimo ga a sa tswa re o riang a kgone go robala o phelana le boi le ba bangwe ba ba robaga ge ba fitlha ka kwa bošego ba arogana ba lwa ba pšhetla mafestere mokgekolo o no kitima ditsela tše ka mokana ka tsona go fitlha le mo batho ba šetseng ba mmelaela gore o ka re mokgekolo wa seleka go se ka mokgoo ande dilo tše ka moka tsona di be di buša nna bohloko ka gore mokgekolo o nkgodišitše a re mo no nkgodišitše ke dula le mokgekolo go tsene bothata ka mo gae bona ba bua ba nraka ka mo gae kgaetšedi ya bona ke kgolo e ileng a robala o be ke bolela ke re re tshwanetse go tsosolotša le ditla la gage ke ena ileng a buka aparo jaaka anthaka ka mo gae well a se ke ba le bothata ke ile ka molatela ka mokgwa nthakileng ka gona ka tswa le nna ka tlhaka le bophelo ke ntse ke sepele ge ke ntse ke sepela modimo le badimo ba nkora bohloko ka hwetša mosadi ka ba ka nyala ka ba ka kry-a lapa le lengwe ka ba ka reka sene se seng dilo jaaka di sepela ga botse badimo ba ntlhokometse ga gona bothata fela ge ke betsewa nna ke bedi ke ba re mokgekolo wa go tšeng wa tlhaka ka sepela ka yo motia ka motliša kgakeng and-e nako e telele ya gore nna nka kopana le bona ka bolela le bona ke tlo itšea kae ka re metlhe go fitlha bo malome ga ba gona ba majwaleng gore wa motšeo mme a mo le go bolela le yena ga gokwe yes ya di kwiša bohloko ka nnete mogala bo o boletše dipointe tše ntšhi kudu
a ke thome ka go botsiša song dipolelo tse mogala bo a gešo a di bolelang ba ga gešo ke tsona o bolela nnete yana o bolela nnete ngaka o bolela nnete mogala bo a bolelang mo o sello go ne le mo a bolela nnete go ne le mo a sa bolele nnete ntate moremi mokgekolo ke mme wa ka o mpelege o ba robala go nna a ija nna mehlele metlho o ba robala go nna le bagelwane ke ne le ditlhatse tše ntšhi tše e leng gore mokgekolo ne ba mmona a tloga a khiela ntšibana a etla go nna a tlo robala a etla go nna a tlo robala ka baka la gore o ba dula nnoši and then ge frugo ga a tsoga before a tsamaya o tsamayano le tee o a tsamaya o tepolela gona gae ntšibana gape o swere dikobo o tla go nna o a robala nkore re direng ka tsela e kgaitsedi yaka o nwa madila aowa gone jola ke sano ne ke enwa mara gone jola ke sano kgaitsedi yaka o nwa madila aowa ga o sanwa ee ka nako o dula le mokgekolo o be o sanwa ka nako eo ne ke sano bo o dula le mokgekolo o enwa jwala ne ke sa dule le ena nna ne ke dula gaka mmana e tla go nna ka marobalo fela mokgekolo ka gae ga botse ba a dula le mang na dula nnoši wae mokgekolo a ba a dula nnoši le gona lena le morwaga le gona nna ke motseng wa ka ba ntšheditše magadi ba amogetse dikgomo mogala ba ka o nnyetse ka dikgomo tša go sepela tša maoto ba di amogetse a ba nkgopela a nnyakela stena nkagela ke dula moo le ena ke nyako o kwiša ya gore go be go e tla jwang gore mokgekolo a belege a dule a nnoši nke o e arabe moga tša malo wa bona ka mo motseng mo go na le mathata a magolo ene go re go na le mathata batho ba ba teneelela ka madila nna since ke thomo dula le bona ka yona 94 eo mokgekulo ke tsere ke yena mo ne ke dula gona a re ngwanaka ke a boifa ke kgopela gore o tlo dula mo kgau o nyake stene o tlo dula mo kgausu le nna ka ra ke ntse ke nyaka stene se ka se kry-a vele mo kgausu le yena mogala wa ka na a santse a sa toroga toropong ge ntse ke dula le yena o ne a se gona ebile na le kgole le rena re ne le o mongwe wa robetseng re dula re le ba babedi le go sene bothata go sene ditlhakatlhakano o rile go tswelela ha ke tsore go ile go a change ka ya ba gore nna mokgekolola o thoma go ntšhaba go tswelela o fe mogadi boago ya ba gore mokgekolola o nna o thoma go ntšhaba jwanong ene ha ke tsebe gore jwale santse gore ke direng ke nna le re kgaolane ka terata nna le mokgekolo ya ba gore o thoma go ntšhaba a ke sa kgone go tseba go thušana le yena ke nna ne ke swanetse gore a je ka gaka re kgaolane ka terata mokgekolo o na le bana ba bakae banyana ke ba bane le ba bararo ba shimane ke ba bane 7 go tlhokofetse ba bakae ba babedi go shetse 5 so 5 ye ka moka ga yona e no tlogetse mmago bona a dula a ne a nnoši e le mokgekolo ka lapeng o ne mengwe ge mekae mmago kgaitsedi o na le 98 so ntwe e beng e dira gore le tšhabeng go tšea mmago lena kapa le tšhabeng go tlhokomela mmago lena e be e leng re sa motšhabe then why a ba dula nnoši tshwantse la ka o agile o ne la gage a nyako ya ko go wena le ka mo ka ba senya go nna mokgekolo a sa nyake go dula not today mokgekolo problem ya gage thata e ko sedimong jwale ka gore sedimo se a ba se latelele ne le motho o ka reng o hlakane hlogo ka then sedimo se be se pallisha le bana ba gage gore ba mo khotlelela gore bona ba kgone o dula fase gore ba se hlakantša bona mokgekolo o dula ga noši mogala ba gena a dula ga noši and then kgaitsedi ka nkore ke tle ka mo go wena gape mokgekolo re bolang ka ena ke mmago o malapeng a batho le aware gore ge mokgekolo a šetse a godile mo mengwageng mokgekolo o ya thuding tša gore o ba go ntšheditše dikgomo ba go kgopela ga se lebaka la gore o be o ka palela ko go hlokomela mmago jwale o le paletše mokgekolola kore ke nyaka re e boleleng nnete mokgekolola o le paletše go fihlela setlogolo sa gage se kwa mabarebare kapa sona se ba le lešoko la gore koko a ka se dule a ne a nnoši re le gona ene re ka kgona go mo hlokomela
mara taba gore re palele ke go dula le ena na a sa nyake mo go nna nane o tla ka go robala fela re mo ngwanaka ke tlo no tla ke tle ke robala le lena furugo ke tsogo ke boele gae bothata ke gore koko a bothata e le gore a re ga ka tla dula le nna ba ba buta ka batho o tla ba nthasetsa ba re nna ke ja tšheleta mogolo jwale ga botse kgone jwale le nyaka mogekolo le nyaka re go diegeng ka mogekolo ena a nyake mogekolo ga botsene o nyaka gore ge ba santse ba mo dira lelo tša sedimo a mo kgopela a kgone go ira ba moadime yena ke kuša gore batho ba ba lwela ke re wa kwa gore o rogile o jale ke kuša gore yena o nyaka gore ba boelane and then a tla ra nyaka mogekolo a kgone mo kry-a alright o lokisa lelo tša gae a re kwaneng mo mogekolo re bolelang ka yena o gona o kgona go tepolelela o gona tate mogolo o gona ngaka moremi ebile ke na le yena mo re taboge ke television ke le kwa ga botsebe ke kgopela go no bolela le koko ene pele o ka bolela le yena tla ke go boje tabeng mo mogekolo o itse re ka fitlha mo kokwa ka mmele ga mme a go bala boroko bo bompa go mmaka a ona bošego le motsegare re go le fela papa ka mokgo le thomileng le bolela dinnete ka gona re gopela re ge re gopela mogekolo le re fe mogekolo re kweng lehlakori la gage tša gore o be a sa robale boroko ka ke ntho ke dirang mogala re gopela koko mo ke ntho ke dirang mogala ke go paena re gopela koko mo alo makoko le kae re gona le kae koko le bolana le ntate moremi mo radiong ya motse ke ne le malome ka kapa ka mo mmogo le morwa le morwedi le makoti taba šidiwa wa di kwa ka fawe o wena ga o ye felo o dutse gabotse are monkere o tle go nna ke bitsa ke kgatse ke nno o se bo maroki ka ntlha ga go koko ka ntha go a riagalang aowa ke la isa dilo tsaka ke la isa ke ka go ena ke thabela ke kry-a mogapo bowe ke kry-a sa go ja bowe ke kry-a sesepe bowe ke tlhatswetsa ke thoba ke ba bowe alright ga botse koko o kompotse mo ka gore ga itse dišule ena ka mola o re go a ganega gore a batle mo wena o leng gona ba a ganetšwa ba bolela nnete aowa a se ke ba le ka go gaitšedi o ne nako ka o sa bolele le mamago ke gale ke sa šo bolela le yena o nyaka gore go diegeng ka mamagago nna ke nyaka gore a mpotse gore why ke mmotsa ke re mmatabela ya ka ya badimo e thomile ene a e tseba e le ena nkišitseng go phasa dulong le gona ga gabo moabele gong gona e kgono a re nna taba ga go a ke e tsene o e botse ba ka thobejane nna wa mo kwa koko kokwa go rena kokwa go rena kokwa go rena hello hello ga botse lena ka pelo ya lena le moya wa lena koko le nyaka go dula kae le nyaka go hlokomela ke mang le kgono le ba le theleditše ka moka ga bona koko mokgabuya sa phela ya no moretare o ye wa ge go hapo wa bokhalano kwa gago mogekolo o tsofetse gape koko wa bajwa mo tlhaloganyong from ke sa tsena ga gage
ya wa tseba re a ye gona mola go monnola warra yelo wa ba jwa ke kwele taba ye nngwe ya gore mokgekolo mo bageshu go be go kwagala gore o ka re beile motho e leng gore o a fokola a dula a nannoši ka kua gae ke na le dipotšišo šedi tšona mo potšišo ya ka mathomo e re nna kgaetšedi yaka nke le mpotšeng mo taba ya mokgekolo ge a dutše kua a dutše le abuti le fela le sa ye go mohlola na ka nako mokgekolo ba dula le lena kua gae o dutše le yena nako e kae gona mokgekolo o ba hlokomela ke mang? mokgekolo ntate moremi o ba dula le ngwana sesiaka o e leng gore go njwala a gona o robetse o ba sa dule le lena o ba dula le ngwana sese and then ngwana wa sesiaka moshimane o ile a tsamaiša ke yona mebereko a re o ya meberekong ga kwa setare mokgekolola o šala a nnoši so ga a šala nnoši ga e ba bošego a boifa and then o tla go nna ke mo fa marobalo wa robala ke mo fa dijo wa ja le furugo ga a tsoga o tloga a nwele tee and then o tlogela dikobo tša gage ga fihla kua gae o no bula wa rakarakanyana wa dula no tlhapatlame ntši bana stile gape o rwala dikobo o tla go nna o tlo robala kore mokgekolo ga botse go bolela nnete ke kwela abuti a re mokgekolo o ile mo hlapiša mo iša modirong gore a re mokgekolo kua gae o be a hlapiša ke ngwana mokgekolo a se motho o ne a palela ke go te tlhapiša o a kgona go te tlhapisa problem ya mokgekolo a ga botse mo tlhaloganyong ko go kwele ya bobedi ke kwele abuti a bolela taba ya gore batho be ba šetše ba nagana gore mokgekolo mo gongwe ke motho e leng gore o ria dilo tša go tswa tseleng le tseba eng ka yona bo ka monaganela ke re wa bašwa nako ngwe o ntšha diphatla tše ka mo ntle o di latlha ko ntle nako ngwe wa dizwana wa di epela ka mofase dilo tše ka moka wa di tšea wa di latlha o ba epela dizwana ore mokgekolo ke kwele abuti a lla ka taba gore ka mogare ga lapa le mokgekolo a beng a dula go be go newa madila go be go enwa boma ka moka bana yana sesiaka wa robetseng oo na enwa le ena a butaka na enwa le wena bo enwa le nna ne ke enwa and then ge go nwele le le ka moka ka mogae be le phela buang kgaedi nna ne ke se ka gae ne ke le gona mo steneng saka o wena bo enwa o le bogadi ba gago malome o emiša letsogo Thobela age nna ke dutse ka gaka ka mola ga mmebe ke sae a ke ya ba ba sa nnyake no raka ke mang ba sa raka nnyake kwa alla spona robetse unmet ba sa nnyake be ke fela gaka ke tikele magweng go fitselela ke fela ka mogo ke phelang ene be ke sa no jwala ko bona ke no jwala le gona ke bore ka mo kerekang ke a matogong aka ke phela ka mogolo mo mosadi wa ka today ke ne potšišo mo go monnola o ka re o tswele mara ba tletle ba boela go yena gore ke kwele a re a kere ke setlogolo sa monna kere and then o nyetše mosadi o dula le mosadi ya gage go era gore mosadi ya monnoki ke makoti ya morwedi jwale ke kwele a re mokgekolo wa bereka ke buile ka mokwa a re le yena ke motho a berekago jwale potšišo ke gore mokgekolo seemo se a leng go sona gone jwale ge yena a ile mmerekong le mosadi a ile mmerekong mokgekolo o šala a hlokometše ke mang mokgekolo wa 8 years 98 Yeah. wa 1998 I mean wa 98 years it's 1938 mokgekolo wa 98 years go ra ro šetse ka 2 years gore a dire 100 ga go ne ka mogoba ka reng o gona go te tlhapiša ke tlo ba le problem mohlomongwe mongwe le yona ga ke tsebe mara ke be ke rata gore monnola ke maki all right ke maki wo Thobela re kae re gona ke ntate moremi wa bolela mo ya re ka mo mutse ka mo meagong ya kgašo re ne le ba leloko la gabo rena ke bona ba ga Thobejane gore ke ba gama ba Thobejane re kgopela le re timeleng radio Thobela re ne le leloko šile lona mola ga Thobejane bosesi ba lla mabapi le tabeng ya mokgekolo re bona the right reverend a re fa founu mo a re le bo Maki le na le tseba eng mabapi le tabeng ya bophelo ba mokgekolo le bana ba gage mokgekolo ga Thobejane ke agile le yena ya
be ke mohlompha jale ka koko ka baka la gore ke mohlompha ka baka la re tswa pleke e tee re tswa senotlele ge ke fitlha mo ge ke yaga mo so ka mohlompha ka mo dira motsadi yaka ya so bophelo ba mokgekolo ne bo sa kgatlhise nna se tlhokomele kaone ya go fitlhelela ge motlogolo a re a etla go tla go motsea ge a fela a etla motlisa di-societym ditleliniking ba fela a feta mo go nna a tompontšha ena a re mmago ke kana mokgekolo laso awa ke bona yoa a mokgekolo o fetse gabotse mokgekolo gabotse wa kgatlhisa ya o phala gage a be a dula ka ga gage a be a na nnoši mokgekolo bja dula nnoši mokgekolo ba sa dule kore bana ba gage be ba sa motlhokomele o ba dula nnoši o be a sena tlhokomelo le ga teng o gotse ga a gola go be go no swana go ya ka lena ka mokgwa le bonang mokgekolo gong jwale a dutse ka lapeng la setlogolo go ya ka lena mama le bona a dutse ga botse ebile go sene bothata a phala nako la ba a dula mo gong jwale ba nyakang gore a tle ka gona mokgekolo ge a dutse lapeng leo la setlogolo sa gage o dutse ga botse kudu wa kgatlhisa ke kore go ntse re ebile a ke sa mmetsa mokgekolo ke mma o kgatlhisa kudu o phala kage o phala mola a be a dula ka ga gage a na nnoši ka gore o be a sase o be a sa nwe metsi o be a phela strateng gore go mollo mong a ya kgonyeng go ya ka kua go yena o le kono koko o tsogola ke re e re ke ye ko nwa tee a go ne sukiri a go ne selo ke be ke bue le yena ka mogaka ke re a re tsamaye re o nwa tee ka re ka ga gago sefa a go ne tee a go ne selo nna ke be ke re le kono re tlo ja ka ga gago ka re o tswa mogolono go noswana wa tseba nto e mmakatsang ka taba e ya mokgekolo ko gore bona mokgekolo o tšere ke setlogolo potsišo ke gore wa e lena le bana ba mokgekolo le be le palela ko go tšea mokgekolo mogadibo wa e be le sa tšee mokgekolo a be a tšee ke ngwana setlogolo le gona nna mokgekolo date morena thobela a ke nyako go mosenya o ntšere ne ke dula ka gau saka ka re go dula le morwage a romela batho go a gešo ga sena ba romela ga gešo mokgekolo a re mo nna rena ke a boifa ke kgopela gore o tlo o dule le nna mo o nyake stene o batamele mogauso le nna le nna na goga kobo ka mokgwa na goga koba e ya gago so ka nyaka stene ka dula kgausi le yena re dutse nya go sene bothata fela ke re wa ditsa dintwa ja ka mo lapeng ka se bore go iregileng ene nna ke ngwetse a gone gore ba rene ke tla mogapeletso gore a tlo dula le nna ga a tšere ke barodi ba gage le nna be ke phapata matsogo alright ga e tšedi le bana ba ba kae mo go mokgekolo go mokgekolo go ntse le go šetse nna šetse 5 be ba le 7 go tlhokofetse 2 alright go šetse 5 ke lebaka le legolo la gore koko a ba fetša tšea ke setlogolo ebile a dula ga botse lapeng la setlogolo nna le hlola ke eng mo e leng gore lena le ka palela ko go dula le mokgekolo tate šo o emiša letsogo ke emiša letsogo ya ke le thobejane thobela nna ke bile ka gaka twins la ka o na le mosadi o ne la gagage o dutse kwa nnaka a senganya ko le bana ba le twins laka le ga twins laka le ka mogaka ya ba gore bana rena re tenela le basadi ba rena re dutse kua a re sa tsena ko wena go ba le ba šalang le bona ka mokgwa go fitlhelela totfonta bile ke dira 60 years ko go kwele nna ebile de ke tshepetse mo yena oke a ke re ke fejane fela bothata ba mokgekolo gore ntate morema re nya go tlogela go ya kwa le kwa mokgekolo wa bajwa mo tlhaloganyong ene a nya go robala a nya go dula straight ka moga mara mokgekolo a kere ga bajwa tlhaloganyong bana ba mokgekolo maekarabelo a bona ke go tšea mokgekolo ba mo alafiše problem ya batho ba ba teneletse ka madila ya ba tlhakaniso ke ntwa ba kgone go rerišana ragadi why wena o palela ke go tšea mokgekolo o bo dule le yena ka nako a se ba a dula le motho before a tlo tšea ke setlogolo ntate moremi na a sa nyake selo mokgekolo le ka poleka gaga na a nyako o dula a nnoši na a sa nyake selo le kwa go nna nane o tliša ko gore o dula a nnoši and then bošego wa boifa and then ka motša ka re mme wa o swane o dula le nna mo nnang ke kwa mme o wa gana ka mo mama ke kwa o ka re le ya gana mo mogaleng ke a gana ntate moremi ba tla ntshwarela e re a ke botse nne moredi wa mokgekolowe mokgekolo o be a robala go yena na a robala go nna mama emanyana mma gore a ke re o tlile moki batho ba go bolela ba go fa chance re gopela re le wena o ba fe chance
tswela pele Makhelwane. mokgekolo o be a robala go yena furugu ya furugu e seng ya 7 or ya 8 mokgekolo setse a wile before bana ba ya sekolo mokgekolo setse a wile a le ka gae a fihla o tša thapo le lepaka o ya dikgonyeng a boya dikgonyeng o go tša mollo o seleng tee a no go tša mollo just gore go gotiwa mollo Esther ke ile ka bolela le yena ka mokgekolo ka re Esther mokgekolo ka re fifa le a mo golela ebile go ne le tšhelete ya motlhokomedi mo tšheleteng ya gagwe ke kgopela gore why morodi o tswa gago o a fiwang tšhelete ye ya motlhokomedi a sa dile le mokgekolo ka mona ka buša gape ka re ke kgopela gore ge le ile o tša buša le ile go lla mokgekolo mo rekeleng disipa tše pedi nna ka re nna ke ne metsi ke ta ke ithaopa gore ke ta mo hlatswetša ke bona mokgekolo a kgamathetše a ditšhentate moremi go bo o ka bona mask o na o tswalela ka ona mask no o tla kwa bohloko gore na mokgekolo ga botse o nee bana gore go diregang ka ena mokgekolo o nna a tlaisega nna ke nne ke ileng di-social workeng ka botse di-social worker ka re mokgekolo shukambo o need a help motlogolo a ka re ga a tsile ka re sello go kwa o godisitše o go boloditše o monna le kono ka baka la gage nko tšee mokgekolo nko o tlhokomele mokgekolo ke sa raya modimo ke re nko o thuše go tlhokomela mokgekolo a re mmago ke kane ge gore se ke rieng ka re sepela go bolela le mogatse ya go tee mokgekolo le motlhokomela ke ge sello a etla a tlo tea mokgekolo ebile a etla ka lapelela ka tlo mpegela gore mmago ke kane le gode ke tšea mokgekolo la ke sepela nae ka re ke a go leboga sello ka tšena o buileng le yena ba tswang di-societeng tša mokgekolo sa societa mo madubaduba o sa tšea treatment ya ge mo madubaduba ye ebile nna ke tsebileng gore o tšea treatment ge a sena o tšea ke motlogolo wa gage ke ka re ke buiša gore ka nako a be a nnotše ba e tšea jang treatment eo gore ba sa e tšee a tlo ntaetša yena gore mokgekolo shu mokgekolo ba a hlapile a le gabotse a tsereditše jana ke re a tserele teki ya all star go bontsha gore wa tlhokomelwa mo o tlogile a sene le stanta fela wa apara leoto a sene khiba ya go ya mogolong a rata fete kore diaparo tsa ge di kgeitse ke ditšhila e sa bolele nnete ka mmane Maorena ba sa mo tlhokomele Magorena Makhelwane re a leboga thank tate ka ka kgaitsedi ya ka moragadi tate ke tlotla ka mo lena ke bona letsogo Makhelwane mo o bolela ka gore ka lapeng la mokgekolo mo abeng a dula noši dijo gantši e be e sabe tše enough dišepe tša go hlatswa tša go hlapa o ka re ke dilo tše di beng di leka-leka mokgekolo o be a sene dieta o be a tetsepelela ka loto mokgekolo wa modimo le mask wa beng a o apara o be o šiša diaparo tša mokgekolo di be di sa kgahlešitše di le mo mmeleng wa gagwe mmago jwale ka ge e be e le motswadi ya gago a etla a robala go wena o be o re go mo lebelela o be a go kgahla wena jwale ka mokgekolo o e leng gore o sekono wa kgahlisa na sa nkgahle ne ke kwa bohloko o bana le ditšhila apara ditšhila ge ke re mma we hlobola re go hlatswetse a sa nyake selo ene mme wa bolela mmo a sa kgahla go bolela ntwa sa e tsebeng ke shetse ke ile ga sa dula bogadi ba gage ga ke kana ke rekile dizwana ke sa dula ka gae mma di tsere a di pyatlile ke ya go llela go yena ke mmotsa ke re mma kwatle ke rekile dizwana mma o di tsere o di pyatlile pelo ka ile bohloko mokgekolo lona a sanya ke selo ne ke kwa bohloko pelo ka ne ile bohloko right go lokile kgaitsedi ka o be we kwa bohloko ge ile ga jwale gona re ka mo radiong go njwale o tlo theosha maswafo moya wa gago wa ya fase ka baka la gore mo a re ka lapeng mo o dula go gona o theeleditše ke setšhaba se sentšhi kudu se e leng gore ba bantšišetše ba commenta ka enga ye o neng le yona mo go wena ke na le something a ke tse gore ke tla re ke putsišo kapa ke eng moroka mokgekolo o paletše bana ba gage ebile bana ba gage le bona ba paletše mokgekolo jwale putsišo ye ke neng le yona kore
ye nka e botsišang ba yaraba e le ba bararo ba tla e baka wa ka yaraba ngolokile kgaitsedi ya ka o bolela gore mmage o be a se mo maemong a mabotse o a dumela mara o a bua o re mokgekolo o be a sa nyake selo go ra gore o be a palela ke mmage yena o e leng gore o kgona ke setlogolo gone jwale then ntho e leng gore setlogolo o a e dira gore a kgone kokwage ke eng e beng e palela bana ba gage gore ba kgone mokgekolo ba mohlapiše ba mohlatswetse a be gabotse ye e kgonang ke setlogolo ye e paletseng bona e le bana ba mokgekolo le be le palela ke eng e kgonang ke monnola mokgekolo la na sa nyake selo wa nkwa wa ikwa butšwaka ke re ntwe e paletseng wena go laola mmago o mohlapiše re ya kwa gore o be a gana mara jale ngwana se se go šule kua wa mokgona wa tseba yena gore a mokgone o bereka jwang wa tseba gore yena a mokgone wa tseba gore yena o bereka jwang so wena o be o kgetha gore o kwe ka mokgekolo wa 80 years kapa wa 90 years gore ga a nyake go hlapa ga a nyake go hlatswetswa o no motlogela e le mmago a le ka mokgwaleng ka gona ene le gona ntate ka gapa nakwa a to ba tsamaye ya kwa go moshimane go ngwana sesaka ne senke a hole ka mogomma na senke e be motho mogolo ka mogolo and le ga ya mogolo na tsama le ngwanyana ka mathomo first born ka kena na tsama le na mogolo and then ke ana ka go mnokela mo dilong tša megolo ka re kwa na o tla motlhokomela nna ke nya go batamela mo ditšheleteng tšeo ba tla ba re bosasa nna ke te tshapota ka tšhelete so gone jwale ge o lebelela mokgekolo ka nako a dula a nnoše le ka nako a e tla robala go wena le ge o mo lebelela gone jwale o kgatliša ka nako a beng a dula go wena goba o kgatliša go jwale ga a dula go setlogolo nna sense ya go ngwana o sa ka senge ke no mmona le ka matlhoka sinsa motse ya selwa senke ke mmona malome ene o ngwana se sa ka ke nkebe ke sa morate mokgekolo gore a tsebe thabana ga bo mosadi ya gage ke ka baka laka o mfounetša re mmangwane e tla le mma kwa kgaitsedi aka ke sa go kgopela gape ke re maswafa gago nke a e fase enga e ya gago ka morediong ga re inyake wa bona enga e ya gago neng le yona ka morediong a re inyake ka gore mo re le ka go lokiša mathata a e leng gore a paletše lena a kgonne ke setlogolo ke ngwana se se ya lena a le paletše mmago lena o le paletše jwale re kgopela gore enga e o neng le yona gone jwale a re ka kgorong ka lapeng la ngwana se se yago a re ka gagago a re ka lapeng la mokgekolo re ka mo rediong re le ka go lokiša mathata a paletšeng lena tate mmago sa le mmonaneng la mafelelo ka matlho a gago ke a tsepore ngwago kwa bo 4 wa bo 5 o sa mmone ke sa mmone right moga tša malome o ne le ngwage mekae o sa bone mmatswalago nna ke mmono na ngwago na a tlile molagae ene lebaka la gore se ke ra mmona mošimane o nyetše matebeleng o rile mo rena ga ka letlotla ga ke le tsentšhitše a se gore ena ga re nyake ka mapele ge le tsentšhitše ke mang yena sa dire mmereko wa gore tsentšha o nyetše matebeleng jwale nkane a tsentšhitše kokwa ge a se a le tsentša semmušo go nna ka mmotšiša kare koko ge re santse re mmone re tlo bereka jwang ka na re se go tsentšha re moga tša malome ge ke nyala ke dirile dikoloto tše ntšhi so ke emetše gore ke fetse dikoloto ntane ke tlo lebitše no wa bona mowe nna ompoditše o di a phošo a re gane gore ka sendebele ke molao wa setšo sa bona mara jwale gone jwale ntwe e dirang gore setšo sa mandebele se thibele family ye go tla go bona mokgekolo ka molalapeng lela go ra gore e be e swanetše e bue e thibele mokgekolo go tsena ka molalapeng lela la setlogolo ka baka la gore gone jwale batho ba ba ka se palele ke gore mmago bona a be mo e leng gore bona ba nyaka go mmona family e ne mathata a yona re a dumela mara mokgekolola ke mmago batho ba mo a dulang gona ba swantse ba bele allowed ya gore ba mmona jwale e kwa ge monno a ne 4 years a sa bone mmage ge mokgekolo a ka hlokofalela kua ga setlogolo sa gage le gona ba ka se tsene go diagala eng nna ke ne potšišoše ke a lesola le ba bararo ke ya mathomo ke a lesola lena le ba bagolo le ka se dumele go kwa ka setlogolo se le seke la tla la bona ngwana ka lebaka la gore ke sa tswa go nyala kae ke lena nkebe le registrolo la re setlogolo o bereka mmereko mo botse o swere mokgekolo ngwanaka wa bona rena bo mmane ya gore sa pallwa wa bona rena bo rangwane re sa pallwa wena o bereka mmereko mo botse bothata ke gore mo lena le ba bagolo le rile bošaedi number 1
mogekolo mama ka se dulele lena ka mokgo le leng ka gona wena ke kwešiša gore ka mokgo neng enka ka gona go hlakantšha le badimo ka mokgo be ba go swere bo kwata kudu go feta ka mokgo o kwatang ene ke kwešiša gore go sane taba tše ntšhi tše di leng mo go wena di go kwatišitšeng nto mathomo shi lene 4 years pale sa bone mamago lebaka la gore sekwa ya go mmona o thibela ke empa a ka botsa ke motho wa go ka ebile ke tfelela ke nnose ka mo lapeng laka ane bele ke tsere decision gore nna ke tla tswela pele ka bophelo ba ka mo go ke phelang tate mogolo ke tsege mmago lena ba jwa ke mang santša mo alafe ntle le lena le bana ba gage ke rena and then ge lena le bana ba gage le ngala mogekolo le ra go reng tate mogolo re mo kry-a jwang ka mokgwa gore a re mmago lena o timetše le emetše gore a robale le tle le riele setlogolo tshele sa gore na bo išitše kae mmago rena ene gone jale mmago lena o dutse le ngwana o e leng gore a tsebe selo ka go fepa motho mogolo o a leka ebile o fetša kgonne ka maatla le bohlale ba batho ba ka ntle lena ba ka gae le gona tate mogolo ge tate goba mama a ka tsogo a hlakane hlogo nka se neelle tate ka ditlogolo ka bana ba ka nna ke le gona lena nto be le santse le direla mathomo ge mogekolo ka nako a epela dipoleite a diria sa mathomo be le santse le ntšhe mogekolo le mo ise bathong go etša ka ge se se a ile a bakwa a ya bathong a go alafiwa bo a thwasa ene tate mogolo go ngala mogekolola le re le lebeletše diphoso tša o la buti a di dirang ke phoso nna mme sa le ramoša dingakeng le thunse laka a o nna ko disee mengwaga ba mmoša ra kweša gore o kaone a thoma gape a ka se dula nnoši tate mogolo gone jale ke nyaka go le bojantongwe mama mogala bo le ga ka robala le ka semmoloke mogekolola a se gona ene lentsola gore mogekolola o ba bua ka kgopolong le santse le tloga mo go lena gobane motho ala ke motho mogolo o go godišaditše mogala a bešo le golle o ne monna ka lebaka la mogekolola ka diatla tša gage nto e ba jwišang mogekolola ke stress sa ga ba godiša botate o ka mmutšhe gore o ba godišitše bangwe ka kry-a ba godišitše boimana nnoši so gone jale ke nakwa gore wena le tate le rwale dieta le ye go tseba mo mmago tate a leng gona nna ke botšišitše tate morena mošimane o tlile ka gaka ka mmotša ka reng ko mpotšeng ge re nyaka o bona koko re tlo bereka jwang kane wena o lle o santse gore o tsentšhe batho a re ke tla le botša mogatšama ke na le yena mo moyeng mo nna yeo ka kapo a ke nyake e bolele ke malome a ke dumelelane le yona a se yona ke mang o santse a go thibele go bona mmago lena le le gona a le nyake go ya go kua lapeng lela le santse le rwale dieta le ye lapeng la ngwana le ye go bona gore mme o kae nke re kwa yena gore o reng wa rra le gona mo mogaleng ragadi mama go santse a tlhapiše ke mang santse a tlhapiše ke ngwana mosadi wa setlogolo o le gona o ra re santse a tlhapiše ke ngwetši ya kore mosadi wa setlogolo lena le le gona le ra ragadi le ka palela ke gore lena nakoela le be le le gona le rekele mamago o no ya o swaretše mamago dieta o no ya o swaretše mamago tuku o no ya o sware ene o ka sekwe ka mmago a gana o hlatswa diaparo a gane ka tšea diapereng tšea tše di leng ka mmankeng o di hlatswe a re a sa ria tšeela kua tšea tšeo di hlatswe ragadi o ka se laole ke molwetši le ka sekwe ka molwetši mme ga badwa ba jwa re ka sekwe ka molwetši nto ya mathomo e be santse le dire be le santse le tšee mama le mo alafiše ene wa bona nkebe mama le re le mo swarišitše setlogolo ka lebaka la ge bo sa tswile ka difata le wena o ba bua o le thwasolo mara be ke sa tlo bua ke sole bo mogadibo gore bo mogadibo ba dumela jwang gobane mogekolo ke o ne bana ene bana ba gage ba ne metsi ene re ka sie ka gore ba re mogekolo wa gana no mogekolo ke molwetši re ka se nyake ka molapeng la rena bile nna lo a re nyako le gore bona a nyake le gore wa re tšhaba re bona ko kgone gore ke tlo ke tlhakane ene nna nka se re anthate ke re wa ba ke a tšo mo tseleng so mama nako sebe wa bala ga go fihla bogadi o bo dula kae ke dula le mogekolo ka tsona dikgaditše and then just got closest one le wena o rakile ke dikgadi ka mogadi di anraka nna ke agile ka gaka so gore nna go ile go ba tlhakatlhakana ke rela ke kwa lentso la gore tlhakatlhakano e tlile ka dikgadi tše a ba gore mogekolo o thoma go ntšhaba dikgadi di a re sa dula a ke tsebe le ragadi le dirileng
nna ntate morebe be ke dula le tataka ko mmakometsane be ke dula le papa ka nna ke godisitse ke papa ka ebile ke ompoloditse le monna a etla komeng a tlo mpona e le monna mme wa ka senkatla ebile ka be ka bua komeng ya ke na le warra mo warra le gona warra ka molapeng la gago bo malomago le bo mmaneago ba e leng gore go nwa le o dula le mmago bona o ba tlhokometse ga botse re ya kwa ebile re ya leboga e sa le ba etla go mmona neng itse ka re nna ke ile ka ba fa polelo ya gore ke kgopela gore ge ba monyaka ke motliše go bona ke avoida taba ya dintwa le mašata le maroga a bona because mogekolo ge ke molata high blood ya gage e be e le redimo warra ba ile bampo ntse ka go fetola ke mara warra no aba ke go nna go tlo mmona ka lebaka la gore ke ile ka re mašata a bona dintwa tša bona le maroga a bona ke ba thibetse gore ba se batla mo nna ke leng le mogekolo ke fetola se mphetso o mpitšhelso wa tseba warra re gopela re nke lefokotseng enga lefokotseng le tše maswafa lena le ya beng fase emapele ntate ke nagana nke le mpotse mmo ke kwele le re le a bereka ebile ke kwele le re le mogekolo wa lena o a bereka ge le ile mešomo mogekolo o šala tlhokometse ke mang mogekolo ga tšhibe a fihle stageng sa gore a kgone go swara lebekere a kgone go didirela metse wa kgona go didirela mogekolo ge nna ke ya mmerekong ka nako tse dingwe o ba le motlhokomedi o ke mo kgopelang gore a no ba mo gaufi le ena ka nako tse dingwe ka re ke berekela mo gae ge ke tšhaiša ke mo kry-a ka mo gae dilo dintse di fela ga botse mosadi a gešo le ena o dira gampaba o ya o a bo o tlo mo kry-a ka mo gae a gona bothata pelo ka mogekolo problem e leng bona ke high blood ya mogekolo lebaka la gore ke ba thibele gore ba seke batla mo mogekolo a leng bona ke lešata la bona dintwa tša bona maruko a bona mogekolo o robegile diatla la molana le bona and more especially malumo a leng gona ka moo le mosadi wa gage ge a elwa le ena le ba tsanetse gore ba intlute mogekolo a tsene mo dintweng tša bona and mogekolo a lamolane le tsona a ketima le ditsela tse yena malumo a leng ka mabitša mmage moloi dikeke ntho ye e tshwanakanang le yona e nna ke ile ka ba amoetsa ka ba bjela ko kgole mara bampitse bane mogekolo wa tlhaka go ya nkaka kwa ke ya kotsi ya mogekolo ke mošeišitse ke lebaka la go se motshware ga botse tšeo re di kwele warra go ntwa le re nyaka solution ya gore ke re nna le bona jale ke sa bušeleng ke re ke jale ka goa sekgole ge eseletša matsena le ona mogekolo mo ke dulang a ke banyake lebaka la ka ke gore dintwa tša bona le maroga a bona ke inafo ka tsona a ba nyaka mma bona a ba mpotse ke mo tšee ke mo ise go bona a ba pheteletse ba dinyakang a ke gane ka ena eseng ka motseng waka eseng ka motseng waka go ne le mo le ileng la botša monna wo gore le kgopela mogekolo a le ganetša ka ena eo ge wa tšwa a ile o thwasa ge o mofe o rakgadi a ile o thwasa warra ba re polelo godimo ga polelo ya gago ya gore o ba kgopetse gore ge ba monyaka o tla mo tliša ba re o ganne ka yena ge mmaneago a ya thwasong gore a ye go mo phethela ke re nna ge mosadi o a leng ka mo e leng mangwana ka ya go ja twaso a seke ka fiwa pego o ja ntwaso ke re nna o founne fela ka sepela ya twaso ge ba re batho ba ile ba mpotsa ke ile ka bakanetša ka le lefeng ka sekolo le go utlwala shuke tlhape yaka ge ba monyaka menyenyeng ke a mo tšea ke a mo iša lebaka la gore ke mokanetse gore a tle go bona ke le lefeng ka re le gona jale ke ba boditse ka re ge le kgoro le kwane le lokišitše taba tša lena nka mo tšea mogekolo ka mmuša go lena la dula le ena la mo tlhokomela selotaka se segolo sa gore ke tšea mogekolo ke tla ke dula le ena ke lebaka la go mo tlaiša ga lena mogekolo a setima le ditsela ga lla a tlaiša ke lena le bana ba gage ke selo se segolo se ke nang le sona ka bona ka lebaka la gore le gona jale ntsheba ke teng ka mo ke le hupa le mona wa go nagana gore nna ke ja tšhelta mogekolo mona ke ja tšhelta mogekolo ke mo tlhokomela ka yona dilo tse tse bona kgale di ba panela gore ba di dire ka dimogagane alright e sware o ruri yang koko o re wa ija tšhelete wa ija mara ke re o ija ka lebaka o swanetse a ije ka gore tšhelete santse a ije ka gore o dula le mogekolo tšhelete ebile ntate moremi a se problem ande rena ga botsebotse nto re itletse mo e re tlogane re nyaka fela re nyaka le boledišana le ngwano maswafa gage ka mokgwa ileng a rogana le mmanage a boele fase ge a mo kgopela fela gore
ka tšatši le lesogo baso ka tšatši le lesogo baso ka re ga e le ditaba tša ka lapeng ne la tšona monno la gagane monno ga gane ge e ka ba re mokwa ga botse ka tsebetse monno ga gane ene mantšwa mabotse ge le ya kua ene le tsotiša mokgekolong batho ko ba mogodišitše ba elwa kwa gore o reng o re wena le tate le loile la roba mokgekolo le tsogo ke maaka tšeo nna re elwa ka lapeng wa e lenalelo gore le swarane ka matsogo gore koko a palele ke go tla ka lapeng naka ke dintwa tša rena ke mosoleng ebile le ge ba ya kwa ke ka nna ka lapeng naka le gana jwale go a o sole mokgekolo mmatswala ga go a palela ko go tla ka gare ga lapa la ngwana bana ba gage ba dirang ka mokgwa go ne ntho nka e dirang go ne ntho nka e dirang nnete le morobile letsogo yeo a se nnete ke bona o ka re malome o emiša letsogo desene e ke tlongwe tša gone jale gore e bokgatse diaka a nyaka bankere ka tsekole ke tlemo ke tlise ke taba gore o nyaka mme gore mo phetela lo tša gage ka ko mo tswang go thaswa a o lokse lo tša tša go tlogoroga le ka mokgo nyakegang tse ke tletse mo nna ke tswele mo go tsona ebile ke mo go bona ebile ke dire mara putsišo ke gore kgaitsedi yaka a ke re mathata a ke a gago a sedimo mo e leng gore mmago swantse a go phethela a ke re o šomiša mokgwa wa mohuta mang go bolela le ngwana se sea go kgopela mmago o šomiša mokgwa wa mohuta mang o bolela le ngwana se sea ka ke founne ka mo founele a swara founa re helo ka re sello ke kgopela o fe mma founu ke nyako bolela le yena o reta mo fa founu ka re mma o etabela ka badimo e thomile ya ntshwenye nna ke bona re bokaone ke no tsamaya ke go thaswa o ile ga mphetola a re lo tsa gore wena o thaswa ga ke di tsene o tsamaya o botsa bageno ba ga thobe jane alright ga ke fetsa o sello ke motheleditse o re ya mmammoje o tsebang sello wa tseba tabe a e bolelang a e bile le ka mokgweleng ka gona ne ke re nna motho ge a go founela o thoma pele ka madume nne ke go thoma re galo o re thobela le kae a go fa sello sa gage ga a dira ka mokgwa ke re ka re ke re hello a re ke thono o ifemma ka re batho ba modimo ga o tamiše keng a re ke re phamma founu ka founu ka e famma ga ne mme wa le ka bathroom a hlapa ka nako e nka no dia jalo kgaitsedi ya bona ka bantsi ba bolela thobela ke a bolela le sankwa awa e be re inyaka le e fetotse nka no dia jalo kgaitsedi ka o sa dumediše ngwana se se ya go pele go nyaka go bolla le mmago ke dirile phoso gona mo go se mo dumediše pele ka no founa ka re tša founu e fem and then o ile ge a go sola wa kgona go bona phoso tša gago wa mo kgopela tshwarelo nka no sa dia jalo kgaitsedi azanga ka mo kgopela tshwarelo nka no sa mo kgopela tshwarelo mara o bone gore o mo fošeditše ke kgopela tshwarelo e le gore ke mo fošeditše ke kgopela tshwarelo gape motho a bolela mo ke ngwana se seago and then mmago o ka lapeng la gage and then as long as le sa hlomphe monno a go ne ka mokgo a ka le pleasang ka gona ka mokgekolo ntše le mmago lena a ke re mmago lena o le paletše magagešo go mo hlokomela ka fase ga mabaka a rileng o le paletše and then sello a motšea e le kokwage jwale lena ge le ya kua ga sello le sa e ka hlompho le nagana gore sello o swanetše a le theeletšeng jwang tabeng ya go lokiša dilo tša lena le mokgekolo ka gore o ka se mphoune le mo founung ya ka wa se ntumediše a go kgonagale ngwanešo semomo ke mang semomo ke ngwana se se ya ka o robetše ke yena ba dula le mokgekolo o robetše semomo go robetše mmage semomo founu tša gage di kae founu tša gage a ke re semomo ke yena ba dula le mokgekolo ke a di tseba ka tlhogo di shaka kwa se ka di bitša mo moyeng malome taba gore mokgekolo a ye go phethela taba ya mama fela a fetše and then ga a fetša go fetša lena le feditše le tswile go yona e na le bošaedi malome mothola ke mmago lena re ka se mo neelele ka setlogolo a re lokišeng ditaba mo e leng gore go fihla nako ya gore mokgekolo a tsene malapa lena ka moka a be a tsene le lapa la gage re tlogela dilo tšela tša kua morago gobane tša morago di diragetše ntate moreme ke kgopela go bolela so nna mme waka o re tswega gage gona jola ke le so tata ke o le go robala boragadi aka ba botse ba re ke motlong go šala a lebeletše ka mo motseng wa tate ba le gona ka moka mme a re yena o boelamo
ka re nna ke tla lebelela motse wa tate because ke tseba gore after mengwaga e le 20 a re nyako tšhela snefi ro tšhela mo kae ena mošimano a bolelang ka nnamo ke mo tšheletse snefi kua a dira jwala a tlonyela mosadi a nkebe ke tswalele motsola ke go gane a bo go tšhela snefi ga manko kae motse wa tata go ntjwa le go dula wena ke nna ko tlhokomelang le motse waka le gone jwale so o ne motse wa gago ebile o tlhokometse gale ke dira 24 years 25 years ke ntse ke a meberekong yaka ke tlhokometse gaka le motse wa tate one man mama go le papa go be ba nyalane semoso ba kgaogane ke sa le ngwana and then alright ola ya kwa ola a ke go leboge go hlokomela motse wa geno le gona jwale o ri anto bo ke di jwale ba banya tšamba ntho go le go banya ba tla gona ba kra ke le gona re khopela go tlotšhela snake re tlo khopela go dira jwala ke re go lo ke re ka mehlaba jaratashi go skono ke tlhokometse dirang ena a tlo nyala ke nna le mosadi re leboga ebile le berekile mmereko mo botsiwa le ka mala malome a ba tlo nyatsa so ke a designa ke tswa mo bona nna mme a tlhokofetse o tlo tla ga thobejane re tla bona gore ba thobejane re tla bereka jwang ka re na le semomo mo le kae thobela le na le rena mo a ibulele phone ya gago the red reverend e lokisha mo hello Alfred hello ba geshu taba ya mokgekolo mama go ntjwa le o nyaka mokgekolo a tla phase tse gore o tswa go thwasa o wile and then a fetša boele morago ke buile ntate moreme a ka goroga ke jele dinyoko mo go fetileng ka botou ka re go fetša go ja dinyoko go bela ka ke ge ntokolola re ke gae ko lokisa re ke kgone go roga alright thobela le kae thobela le kae pa re gona le bolela le ntate moremi mo re mo radio motse mo re na le ba leloko la ka gae mo re na le ke mama ka mangwana ke mmangwane ke mang mmangwane Esther le mmamalome ke mang Mapule le Jacob M Thobejane taba golo mo ke taba ya mokgekolo mo and then o ka re bana le bothata ba gore ba palla go bonana le mokgekolo ba re ne putsishwenyane tate mogolo ya gore lena go ya ka lena ka tsebo ya ka mogweleng gore mokgekolo o a ba sa dula ka kwa ba phela ka gona le be le bona phela ga botse go ba o ba sa phele ga botse na hala sa phela ga botse khoso bona go malome be ba motsweng le ntwa ba lo lena thumashi even nena me o le bolelang ka ena galana le go fapana le ena mogolo kre ba no lwa ba o manyana o no kwa o mmamalome o mamalome even le bona go malome ba lo oro wa bona ena mma bona so mogekolo ga botse go ya le ka mogo go bolelwang kua ga botisello o dutse ga botse too much alright kore kua o dutse ga botse a go ne nto e motshwenyang wa too much tata no just bona a ke izuru ba kang gore ba monyake mogaufi ka so pa fitlha go pele bona ba bua balo bona bo malome ba wa nanya ke nanya ke na re monyake a le monyake o nyaka mapele mogadi wa le nyake mogekolo nyake gore ba rena re nyaka mo nyaka fela gore mogadi bo a le nyake mogekolo mmatswala ga go ka gaga a se ora ke morate ke a morata mogekolo ke ka ena ka motseng wa ka le motsaka o forometse ke ena diteng ma sushushane ya ka bogadi wa itse nna re dutse ka gare e tlhalosha ene wa go tupetha ka nako rena nomo llela gore ge ngwana re fela ge ditšeo a ke re tšhaba sedimo no re tšhaba sedimo ke dumelelana le lena mara ye le tlo e nyaka mo keng rena re tlo mo kgopelela gore o a mo swarele nnete gore a ba boledišana ba kwana ke rela gona gore a ke re mo letletse go nyaka mogekolo
bana besho nke moroka alatlela Arba go nyaka thuša. o mokgekolo nyaka ke a re bathuša moroka a re o bathuša nyaka ke na sere Moroka. o re gopetse gore moroka a re bathuša for us go re mfelegetseng re gopela go le thuša bana besho Thabela. re gopela go le thuša a ke re lena ka gabo lena lene mathata a mantšhi kudu a e leng gore le hloka thušo godimo ga ona Thabela. and then le tlhokang thušo godimo ga ona taba e tliša ke ye nngwe ke nyaka re le kwešišeng gona mowe taba e tliša ke ye nngwe and that is why le gone jwale le tlile ka taba ya gore e tee fela ya gore le kgopela gore ge le ne le mathata le hloka mokgekolo sello a le adime mokgekolo a ke re le rialo jwale lena polelo ya gore gape go nwe le re nyaka go lokiša taba ya mokgekolo gore mokgekolo le ka malapeng a lena a kgoneng go tsena mohlomong a no hlwa letšatši le le tee a boele morago so moroka o makatša ke ge le re a re monyake a re kwešiša ga le monyake gore a tle ka malapeng a lena goba ga le monyake go mmona goba ga le monyake gore go diege ga le monyake go nna ka e bea gabotse a re kore a re mmake re nyaka fela gore re ne le kgopelo a kgone go yaraba a ke re a tseba sedimo le nna ke tsothwase a kgone go yaraba ke re ngwana o phatlhela ke mmagage mara gore go sello motsere le nna ke ile ka amogela kare na a tsoga fru a etla ka mogagage ntši bana a boela ka ga moroi segora rona ra loka go nna re le gona a kwešiše bana besho le ra re mosadi ya sello santse a hlatswetse koko mmatswala gago lena le le a gona se rena a nyako lwa le rena a nyake a nyake ke re kwa ka mola ba a emiša senka nyaka and then ye ke nyakang go e bolela ke ena ya ena ngwano wa sesia ka gong jwale a lefreta a bolela mo ngwano gone jwale ka se sebaka ke bolela a tswele ka motseng wa ka ile mmerekong a ba a dula le nna e le gore ba a dula le ena sello mo se a buswa mo ngwano go diregile gore mphakatho wa mo sa buswa o nyake go mmolaya mara sello a le gona le mma ba le gona ba le mola sa buswa ke tlogile thasong ko disinko beng ke thaso a gona ka namela ka tšhaleta ka go tla mo motsia go tolata ngwana wa sesia ka gore a sa bolaya ke batho mara bona ba le gona sello a le gona motsia le mma a le gona jwale go ntšwele gore o bolele ye ya gore ngwaneno wo o nyakile go bolaya ke batho re fitlhile jwa mmowe ke bolediša ke ge e le gore o šetse le mo kry-ile moradiong mo a tsene le bolela le ena mo kore ke taba tše ntšhi tate ka kapa tše e leng gore nna dinkweša bohloko ka motswadi wa ka wa mpelegeng ke taba tše ntšhi tše e leng gore dinkweša bohloko thata-thata tše e leng gore tše ntšhi ke diphethile ke na ke nnoši gone jale ntho mathomo mogala ba ka o ntšheditše magadi o ile ga ntšhetša magadi ke ga nna ke gola ba ntiretse mogolo wa bolwetse ke itlheketse pudi ya bakgonyana ka tšhaletaka mme a le gona le bokgaetsedi ba le gona ba etatola ba re bona a ba le tšhelete ka re ge ke etswa ke sepela le mogala ba ka re ya ka ntle papa emanyana e tswelape ka ntse ke sepela le mogala ba ka ntsamaiša re ya ka ntle ba re tata go lena wa lla o rane tlhoboša a tlhobošiwa be ke tsena setlamo le basadi ke godišana tšhelete basadi ba tlile ba mphile tšhelete ntate morei mogatša ka rawa ka re šifa basadi ba go godišitše tata go ya kwa le kwa ba go botša ba rane kgoma tlhoboša a re tše tšhelete re o reka kgomo re nametse le mogala ba ka ra ka senotlelo ra o reka kgomo ya go tlhoboša tataka ke nnoši mma a rane tšhelete ne metlhaba ke e rekile ke na ke nnoši a rane tšhelete ane selo le bona ba ra bona nna kgaetse dire ka se go thuse ka selo ka ra re bereke re tlaetšaka re sa bere ke nnete ke dirile jwale wena ngakampotse mo mphakathi o le o mo ka wena o kgonne buang o ne o nnoši go namolela o go namolela o ngwana seseaka wena o kgonne nna ke ile ge ke fitlha mo motsia mo ngwana seseaka ka ya ka mo motsong o beng a dula gona ka mo a re diphi ya bannyana ba banga a dula ka mo ba mothupile ngwenyane wa ka mo a mothupile a tšere wo ngwana seseaka ka re ge ke fitlha ka mo a usola a bola le nna ga botse a re mma ngwana semomo ke a leboga go o tlile e kgone re go tseba ka re nna ngwano ke no mo amogela ke mmona sepela mo strateng a re ena o nyakana le mmereko wa sokola ka motšha ka re semomo batho ba geno ba kae a ra wa batho ba gešo ba gona mme o gona mo le sello gona mo mara mmangwana ka gona madubadua so o ile ga mfounele ena a lefreta mpotsa re mmangwane ke nyakile o bola ke batho ba re nna ke utswitše o rate ke go nameleng ga ka ke tloga disinki ya gona motsia ebile ke fitlha ka mo ebeng a dula ka gona ka mo ga bongwennyanong ngwennyanong ke ile ke fitlha ke ena go ntlhalosetša ditaba ga botsa re ngwano ke mosore ka tlatša ka tepedi ka mo amogela o ka re ke ngwanaka ke sa mo tsebe mare fela ka motšha ka re thobejane batho ba geno ba kae a re mme gona mo le sello gona mo
o ko nompotsa mo ga botse diphoso tša sello ke eng phoso ya sello a mathomo gore a ba šireletša ngwane gore o ganne go tlhokome ba šireletša ngwane o mphakathing ya bobedi ke eng ao ya bobedi yona nna sello a ke na molato le ene sello ke a mo rata ke ngwana sese yaka le ene o dira dilo tše di botse sello o dira dilo tše botse ke ngwana sese yaka le mokgekolo e ba tšhaba bošego pe ke mo founela sello a le gona mosabuso ke re sello gape ke founela maphodisa fa lebanka ke a bitša maphodisa fa lebanka Jwale mama- sello a re mo go nna re mmangwane o se ka tshwenyega ke founela maphodisa sa buso a ba founele ke tsogega ka bošego sello a founetse maphodisa sa buso ko gatlhana le bona ko tseleng jwale marangaka ge sello a kgona go bereka mmereko mo botsiso ke eng e palelang ko gore ngaka o e thwale o e ga sello o dula fase le sello bua le ka ngwana wa ka gae o mo ratang o bolele le yena ga botse go jwale ngaka bona o ngakane ke ne motho wa go ba bua tlhaloganyo kua gae ge nka motiša ga gago o tlo moraka moga tša malome o re o ngaka ge ke ne motho wa go ba bua tlhaloganyo kua gae ge nka motiša ga gago o tlo moraka ye so le tlo kgona go amogela batho ba go ba bua ba ka ntle le palela kua ka gae ba le ba ga borena leo ba kgona bua nna koko go ratso ka tleng jaaka ke dikgaditše mara gore ba boletseng ba rileng dikgadi le rileng gore ga ntšhaba ka nnete šo monna ke tlhatse a tsene ka motseng waka nnaga ke tsebe ntate moremi nna ke nyako bolela nnete jale mo ke tlo bolela ba le re nyaka eo ke tlo bolela nnete wa bona mme o moga tsa butaka o ba sa morate a re jacob o tse re go golela maswefa o tse re go golela magobo mara e fela nna re senetsaba ka re bana o ba sa monyake ke bolela nnete o ba sa monyake mara mogatša malome o tlhalositše gore koko ke ena a mo latileng mo a beng a dula a mo tliša ka gae mogatša malome a boa o re koko ka lapeng la ka tše dingwe tša ditena ke ena a di foromilego jwale koko ga a nyake mogatša malome jwang e le yena a tswang go molata ebile a beng a mo foromela ditena ka lapeng la gae ke gorela ke re bana ba balle go boa go dula le mokgekolo ka mogae ya ba gore nna ke ya kato gabotse ke tsebe gore wa ileng a re mmamotholase wa bona mokgekolo o be a kwana gabotse le ngwetši ya gage kore ke nyaka go e bolela straight mokgekolo ge nke be e le gore a kere mogatša malome a ba le albino ge a fitlha ka mokgorong ya ga thobejane o mo latile kua ntše a bona gore ngwanola ke le albino a mo tšea a tla le yena ga a fetša a tswela pele ka lapeng la le albino a mo thuša go foroma ditena gore a kgone go ba le motse a dule le jwale go senyegile ge go e tla kae gore mokgekolo e be gona a thoma go bona ka moraga gore o latile mogatša malome le ka moraga gore a mo foromele ditena gore mogatša malome ke le albino ragadi ntate ke gapa ke kgopela gore yena alfred ngwana sesiaka le mmotšišeng ka mmapule gore mma o ba morata o rona a sa moratena le ena selo le mmotšišeng gore mmapule o ba morata o ba sa morate na yona thuye a rekwa nke ke botšhena o wena rakgadi taba ya gore mmao o tswa go tšea ngwane wa modimo a tituletšeng a mogoroša ka gae a be a mo foromela ditena e be e go botša eng magareng ga mogadibo le mokgekolo mmago ntate ka kapa nna ke ntho e ke le botšang ke re nna be ke dula le papa ka mmakometsane mo ga magata mo ke notla ga botse wena ga botse taba tše dintšhi o di hlaloseditšwe ga o di tsebe mara jwale nkane malome alfred nke o ko ka ba re ya mathomo ke botšiše gore na koko ba rata mogadibo na ena ga la sa morate di dutse le ena magogo ga la sa morate ke nna ke itse gore bothata wa bona ke mara lo sena peace le ena gore a ke re koko ga la ntlhalešitse a mpotse gore batho ba ke ba nyake ngwana mme wa e tla ka mogae ka mo a nyakang ka mo batho ba ke ba nyarate ka mo eng go se like ga la sa ba rate magogo ba sa ba rate mola mošimane a kereng koko ke tsene ka lapeng le le lomka a sa tsene le sekolo a kere
mokgekulo a ntšha batho ba gagešo ba ntšha magadi ka bua ka dune ke bile gausaka mokgekulo ba tloga ga gage a tlo robala gaka le mošimanyana tšatši le leng ka ba ka mokgošediša ka re koko kgane ngwane wa ya se sekolong a re mmage sala motšhabela kgale yola ke tsebe gore ke direng ngwanaka nna gore a nrate yona ke tsebe ke thoma ka tseo mara diketso tsona o nkatogile ka mokgwa re tlhakaneng then nako e le foroma ditena tša go ya ga gago koko be go ne ntwa le gona moo ka botse koko wena o ne taba o re taba ya gore mokgekolo wena le yena lelo o re ke dikgadi dikgadi tse di se gona nako le kwana le mokgekolo a dula sello sello sa lo monyana so monno a kry-a ditšhelete tša ka tša di-blue card a tša mmangwanage le tate nna ke tla go ntshetša ke tatage straight ke magadi le abutage ke le bolelela mmo le le-twins ba ntšhetša magadi ba ntšhetša magadi kua le go ne le ausa ka o mongwe mogolo na sene bana so abuta ka o mogolo le yena nana le bothata ba gore a nyake monno so go tlile mokgekolo mongwe ke robetse monna a re monno kwa gago tswa le yena kamo o sepele le yena o ye gausa gago ka tsamaya ka o dula gausaka ge ke dutse gausaka mokgekolo mmatswalaka a re o ka se dule ka gare ga motse wa ausa gago le monna nna ke kgopela gore o nyake stene and then o seno nyaka stene nna ke tlo kgone go tswa ka moo a kere wampona ke na ke nnoši ngwana a phiri ke tlo kgone go robala le wena ka moo ka moswane ke tsoga ke sepela aowa entše ke phopholetša ka gagešo ka go ra mma ka re mma koko gore ke nyake stene mmaka o ganne a re wa yo nyaka stene e se ba go tlhabiša ka re koko re yena kua gae wa boifa so ke nyake stene gona mokgausi le bona molendana ke tle ke kgone go motlhokomela koko tse ke nyaka ye ya gore wena o re bothata ke dikgadi di a ke tsebe na se ke le le tsona a ke re mare wa ikotaba ya tswelela ragadi gone nako ye le ile la fetša le lwa le mogadibo ka mantšu goba ka se sengwe mara lentšu la gore dilo di sentše ke dikgadi yena le koko be ba kwana le ka setšo fela gore go gore a e bolele morokane o e bolediša kore wa bona ge nna le wena moroka ge re ka re kwana kudu re ntšhana sainong go a fitlha malefo ge go fetša go fitlha malefo go kwana ga ka le wena go a kgaoga wa ntšhentšhetša goba nna ka tšhentšhetša wena e molaleng gore o tlo o nagana gore malefo o ne seabe go nkgaogantšheng kapa go ripeng phedišano ya ka le kakapa ka baka la gore nna le wena be re kwana mara go sentse ka go fitlha malefo so ke nto e makatša moga tša malome gore nna le mokgekolo be re kwana mara go kwana ga rena go a senya ke ge ba ba fetša go fitlha ke nto a dipotšišang a reng ga ke tsebe gore ba ka be ba boditše eng mokgekolola ye e leng gore e dirile gore a tšhentšhe mogopolo wa gage ka nna head office ntate moremi nna mokgekolola go ne selo se re mboditšeng sona yena ke yena beng a bolela ka moloma ga gare ngwana a phira ke monyake jakopo tso re go golela makgowa ke bohlola ba bohuta mang mara lela after ntšhitše magadi le nna ke atlabe gona ya makatša after ne ke ja le yena ka sekotlong se se mma gore na le seke la kokota tafole le a ntshenyetša moo mo sebakeng se ke leng mo go sona ke le thobejane nna from mo ke tswang le mosadi le mo ke yang ke kgauswi so tše ba di bolelang ba tla no tswela pele ka tsona nna ke tswela pele ka bophelo baka le mosadi aka le go hlokomela motse wa tate a batlile ke motseng wa tate ba lla ke tsone ba thusa gore bono ke ra nna ke nna ke leng konoko ande nka se gane selo ande tša bona a ke sa di nyaka mo phelong baka gore mang o reng o dira head office nke o re botse mo wena o goletše ga bopapago emapele le ya kwana le monna gago mara le ka gae le bolela go ba o kwa ka wena a kwe ka wena tlweleng kane o nyaka rena re kwe ka wena aowa mane o se kwa dia jalo bona o goletše ga thobejane I mean o goletše ga bopapago and then o goletše o goletše ga papago and then o goletšeng ga papago go fitlheng ga gago ka mo lapeng la mmago kapa ka familing ya geno o fitlhe o ne le mengwe ge mekae
o ka re ne ke na le boma 14 years and then from 14 years until gone jwale ke ditiro tša mohuta mang tše e leng gore di diregile ga wa di rata kapa ga o di rate tše e leng gore di go dirile motho o leng yena lekgono gape wena kgaetšedi ka o hloka thušo ye o e hlokang ke tšea badimo ke ba beela thoko o hloka counseling kgaetšedi ka o na le enga ye nngwe ntši ya go tsoša enga ya gago e hlotše ke eng ka mo familing ya mmago ge o šetše o tswile kua ga papa go utlile ka mo ke ditiro mantše di diregileng tše e leng gore di go beile mo engeng ye o leng mo go yone dilo tše di diregileng ke dilo tše ntšhi ntate Kakapa. number 1 ke dutse le papaka ke tswa komeng papaka kena nkereng a nkiša komeng ka letsogo la gage ga tlhana mpatelela a nthekela dikobo dilo tše ka moka tše a ba nka loša mogala ba modimo mme wa ka senka etla ka komeng ebile ke buile ke ile ge ke boa komeng ke kry-ile tate a bofile kgogo ka morago ga lebati a rekile maena e sa mannyana a makakanyana a rekile reise e kakanyana a re ngwana ka te kapeele ke apeile ka letsogo ke tswa komeng ke te kapeela reise le nama kgogo gore ke kgone go ja ga ke fetse o ja tata ka a re ile a pasekela ka mošala ka morago a ntše a ntliša go mme ka mo ga makgata so ke tabe e leng gore pelo ka gore ke no tlalana gore o bona o ka re mmago o go feitše mo bophelong ke gore ke tsa mokgo ke bonang ka gone lebaka la gore o gole le ga papago ke eng papago a sa nyala mmago papa ka sa nyala mmago ke nyaka go ikwa gabotse o monyetše o re go letse ga papago a kere and then mmago ba le kae batho ba mtate Kakapa mme le tate ba kgaogana ba re ga ba kgaogana ka re nna ke šhala le tate yena ke ga sepela tloa ka moga magata nna ka te tšhelela le tate ke le gona ka mokgodi le ba babedi pele kgaetšedi go ne ga geno go ne ga papago ke ga papaka ko ga gešo a ke re malome gore go ne ga bolena ke motswa ke mmakometlegona moo and then ke gona ga papago ke gona ga papaka mo wena o goletseng mo ke goletseng gone and then go ne ga mmago mo ga magata se ke sa se nyakileng go ba tlhalana le ena ko a tla ga mo ga magata ba kgaogane kgale and then dira sister ga jare no re ne metse mebedi and then wena o nyaletswe kae a wena ke nyaletšwe ke re wena o nyaletše ga mokgekolo ga mogalabe mara ga mokgwa go le ka gona batho ba tlhogane kgale mokgekolo a ya ga gabo ba golela ko ga gabo a bua gape ba re ba koko ke nyako tseba mo wena o nyaletše standing se mokgekolo a tenyaketšeng goba o nyaletše standing se mogalabe a tenyaketšeng sona o nyaletšwe ka mo standing sa mme sa mokgekolo sa mo ga magata gabotse mokgekolo le mogalabe ba ile go tswa mokgekolo ba ile go lwa ba fapanela tša bona mokgekolo a tswa ka lapeng a tlogela mogalabe le nna ka re ke a šala ka ga e be ke tsena sekolo ka šala le ena sorry gabotse tabe eše tate mo ge le ngwana jwale a ba le one re le la gae mola mmakomesane o le kgagona le mme ka motseng wa mme le tate mogolo a faragadi a o nyaka poleka gage a o nna nnoši papa go be le mošimane a nnoši awa ba kaka wa mafelelo mo bašimanyaneng gona gona ba gagešo ke le kwele nako ya tsamaya le hloka thušo ya eng nna ke hloke thušo wa e hlokang šwena ka mokgwatleleng mpele wa tseba re prof tate a se ka ra a hloke thušo tate o hloka thušo ka baka la gore o ne foye sa sa bone mmage a e normale ntho ewe and then tate ka lapeng la gage go ne le dintwa tše ntšhi le mosadi ya gage tše e leng gore yena mohlomongodi ya amogetše gore ka lapeng la ka ke ka lapeng la rustling go a lwewa mara mmamo o mokolore o ileng ge re thoma a re boleleng tše and then le nna ke tletle ke le botša gore mathata a ka ke eng gape mathata a mmeo ke a ka lapeng la ntateo fele ge a re anya ke thušo mola mokgekolo wa gage a re o ne mathata o ra jwang nna ka moga a ne problem mosadi ya gago o nayo alright a tsore tšang alright nkoko se yona mmae ke kwele re le wena o tlo tlapitšentše yela ke nnyane yela e tlhoka fela go rumiwa fela and then re tswe mo go yona nna jwale problem a ka e kileng ka jamo ga botsebotse ne ntse ke tlhaka ka difounu ka bokgekolobo ke palela ko go le founeng ke a ba jwetso ke na le morwa wa bajo ke feditše ngwa go fetileng a tsamaya sepetlele
le ngwago o sa tsamaya sepetlele jale ke ga ke ile ditšhelete tše jaaka di a shota ga ke re ke tsena ka mo ke hadima ka lapeng go ne bophelo koko gara ga go le tate go ne bophelo ba go tswa patletša tate o dula noši o dula ka tatage tate ofe eno ga nke re wa mo kwa re ke dula ka tatage emampeng o dula le wena o dula le ka tate wena o dula kae ko gore go so ba re mogala bolle a robala a re ba fela motsola so ka ga gage o tswile wa eta o tswile ka lapeng la lena o dula ga gabo ka mo wa eta ka mo wena wa eta ee ne mara jwale tate o tlhoka thuso batho ba modimo kore la tseba nnete eno o nyakega unless e le gore tate and then lena mma go rena ka bophelo ba monna lena wo a lenyetseng a tlang ka go lena ka go leetela e ya le thabisha taba eo a nthabiše mmotse tlogile le ena go tseditse mmotse maikutlo a gago ke tlogile le ena ra ga gabo ra o dula ga gabo ge re dutse ga gabo a ke tse gore ba tse o swara ka meeting a ke re wa ko bara ke nyake gona ke sa tsebe ena a tlampotsa re ba gešo ba ra ba go nyake ka mo mare lela gore a ba nyake because letlalo a mpotsa re ba ra ba go nyake ka mo ke be ke le motho e leng gore ke o dula kua a se ke goroge le nna ke santse re dule re tlhakantšhe dilo tša badimo ke be ke age ntlo a dihlare a re ba gabo ba re a ba nyake a ba thoma ke motho a maroga a thoma go nthoga nna furugo ke ile go magišana gae ka motsa ka rena ke a tsamaya ka re mogala bo nna a rata gore ke mo apeele dipisa ka rena ke a tsamaya ke o dula gaka ka gore mo re dutse ka goloma ande lentšhule le golo ba re ga ke nyakere ande go tla ga ka mo be ke tetse ruru because ke lokiše ntlo ya dihlare so ba re a ba nyake ngaka ka mo mara ene a e bea gabotse wa bona kgaitšhedi go e beile gabotse ola o e beile gabotse gore lebaka la gore a ke nyakege ka kua ke nka se mosadi le dipheko ke sa tlhaba ra tlalaga ka mojarateng e le nnete eo ke nnete eo bamboritse ka mogonna nna a ke ka kua be ke ela gore re santse a kere ngaka ko and then re na le motse and then nka se motsee ka rona dilo tša gage ke sa mo tlhabisa ra tlalaga ka motseng wa tate ntombo ba boletse ka mogo lebaka la gore go be go fihle nako ye le se la tlhaba mola le be le bereka bothata beileng go bapala o le tlogetse mmereko a dula mo a dulela tsona dinto tša re ka se bolele ka moka emapele ka se ba mo ba nyaka dinnete o tlogetse mmereko a tla dula mo ga bereka le ntato mong ba re ke masango a motšea ka koloi ya gae for free ebile a motliša gae for free ena ka taba tša jwale bothata ba gae monne o rata jwale gone bothata bo bone bompale jone nna banne ba sene ba mpotse mapele ba mpotse gore tso a ke nyakege ka gore nna koko nthetša re ke reke stene ke mmaga nthetša re nyaka stene ka boela ka mo steneng seo ka dula nna fela ke dutse ga botsa ke le bothata ba ka bo ke tlileng ka bona moko re nna ke a ba jwetsana gone motho a nthušang so nna ne ke tlo tlopelela thuso ka re ngwana o santse a tsamaye sepetlele ne wa ba jwa fela o bolakeng o swere ke sukiri fela ke hlaelelwa ke dilo tše ka moka jang ke ra ke ne motho a mothušang gore a kgone go ja gabotse a je gabotse tšhelete ke ile mašoniseng fela ke kry-a tšhelete santse ke patele mašonisa ola ke kgone mo afota ene o travela sepetlele ngwana wo a ba jwago ke ngwana wo o tlileng le ena goba ke tlile le ena o tlile le ena pheko tša gago di kae koko di sa le ka ko mongakeng ngwana wa ngaka e sa tswe go lokolotse le dipheko tšo o le gae o no tswa o tšhofa o bereka le gore o kgone go goroga mongako o šetse le ditaola a re ke santse re ke gorege pele jale nna ka sebele bothata ka ditlharang ke re ke a tseba gore ditlhare santse o tswele tsona ga botse o gorogile bothata ba ka ke lenyalo le lenyalo koko gone jwale ge re lebeletse seemo ka se ga gabe re ena gabotse ge motho a se a hlaba o swanetse go gorogela ga gabo ene ge motho a hlabile o swanetse go gorogela ga gage gobane ge motho a se a hlaba re nyala mosadi ra be ra tla ra tšea le merwana akere so ngaka gantši nna matšatši a ka lebaka la gore batho ka malapeng ga go swane mohlako wa rena ko montši ke fela ke re bana ba dithute bongaka
le dipheko ba di tsebe ka botlalo ga ba ile gae ba ile go dula ba seke ba dula fela balwetši ba le gona ba lafe balwetši ba seke ba ba tšhatša balwetši ba tla ba leboga ka se ba ba lebogang ba kgone go roša merwalo wa ikwešiša jwale ke mo ke botšišang gore wena pheko tša gago di kae and di ne nako e kae di le ngakeng ke na le nnete gore di na le 4 years o ra re ngaka e tla kgona go swara dipheko tša gago 4 years ye dipheko ke a ekwa tabashi koko le bolela re mogalabe o dula ka kua wena o dula ka mo a kere go ra re tabe wa e go sware gabotse a a kere ntshware gabotse o duma ge mogalabe a ka dula ka mogae a kere mogala ba ka o tswile taolong ka go theletša batho ba ntula meeting a bona le nna ke tlo go thoma o ba le enka jwa le kaole ba ndula meeting nna ne ke sa tsebe nna gore go irega nne ke sa tsebe ba bona ntwa e lwang ke monno ka mogae motse santse o tlhokomele tate mogolo ntwa e lwang ke monno ka mogae gore ga botsebotse ke mogala ba ka ga le soba mare ga a se soba gore o nroga jale ka lesea mara be ke sa etse gore go na le taba gore santse gore nna ke nyakege nna ke no e bea gore ke se bona ka mokgo ba lwang ka moka ga bona ba rata jale nna nto ke ne ke itlela mo fela ke go no te kgopelela thuso ya gore ngwano ba bolelang ka ena kwa lenapa gore se ke nna pele o se ke nna komeng go ra ngwano kwa ga go ena o ne bothata le tabeng o na le bona bothata o na le bona mara gore a re ka re nyaka dikomeng o moriedi a re ka re nyaka tša mathata tšae ke mokerele a na wa le le tlo tšhaya o na le 42 years mo matsogong a ke bereka matwa o ja nna ka ntle le tšhelete mmaga e golang e totally today and I said by 2 ngwanyana o fetse 11 last year wa bona nna ba dira grade 12 nna ntho ke no e tletse jang o ja le nna ke go lo le esta fetša taba tša gage le nna ke le botša bothata ba ya nna ke a katana ke bereka dikatene ke a penta ke dirang re phela ka tšheleteng a ke ne payslip ke na le 26 years re dirile mosadi gona ka mola jarateng and motsolo tate o lekana le mengwago ke ditse ngwana ka mola re phela gona ka mola alright ragadi ke kwele gore go ntšwa le gore o tle mo pitšeng tše kgolo o nyakana le mokgekolo gore a ye go go phasetša gore dilo tša gago di loke seo re kgopelang ke gore re go wele ka kua go a botisello nna ne ke kgopela gore lenkele ka gore shu o rena ga ga re nyake and nna le gona segolo thata gore ke tle mo pitšeng tše kgolo a founile be ke nyako o tse nyakang sello ke kgopela o ntshwarele ke kgopela tshwarelo ge e le gore ke founne ka bola le wena ka mokgwa go seng go a loka ke ntwa mathomo e ke go botsang yona eo ke kgopela tshwarelo gona jwale ke tsene thasong ke thasitše ebile ke jile dinyoko ebile ke buile mme senke ke mmona ka mo thasong ka mone ke thasa batho bo mma go bona ne ba etla ba tlo ba hlola le ge ba sa ba fesile nnete go ne o tla go tlo ba hlola so ke kule bohloko godimo ga tabeng so ne ke kgopela gore ge ke tlo go roga o tla mo tlisa ke tla go founela ge ke tlo go roga ka re gone jwale ke a palelwa dilo tša ka di loka gone nto e lokang ere ke kgopela gore sello ke tle ka gae mo leng ke tle ke dule fase le mokgekolo ke mo fe ditaba ka gore re ka se berekiše founu dilong tša badimo ene again head office mroka mmangwane o swantse a kwešiše gore sello o ne mosadi a kere and then sello a ne mosadi mosadi ya sello a ka se dumele gore family ya bo sello e telele lapa la gage because mma go bona o ka lapeng la gage so go tlhokega respect ya gore nto nngwe le ye nngwe ye family ye e nyakang go e bolela le mma go bona ba e ka lapeng la sello ba fihle ba kokote ka hlompho ba tlogele mashata and then nto nngwe ye ke kwang sello a lla ka yona wa mmona rakgadi ke na le bonnete ba gore ga a ka ya kua ga sello o swanetse kore go tloga le kgono o swantse a lokiše enga ya gage ka gore ka mokgwa a kwatetseng mokgekolola ka gona ga a fitla kua ko go botša nnete sese enga ye o mokwang a bolela ka yona a sa re tsebe tipotšiše gore ga a ya go lebala le mokgekolola so e le mmage
enga ya gona ya go ba ikaka ene ke yone e sello a sa inyakeng so mangwane go tloga le khono o swanetse a tšee enga ya gage a ibušetse fase a tsebe gore enga ya gage mo bathong ba bagolo it's not acceptable. Number 2 o swantse a tsebe re ga ya ka lapeng la sello kapa a founela lapeng la sello ne mosadi o ne bana ba e leng gore ge yena a hlobola sello ka mahlapa goba a mmotsa mahlapa a mmotsa ngona bana ba sello ba thieditše kapa mosadi a sello o thieleditše a se nnete taba yewe a ebile ga inyakege so rakgadi o kgopela ke nna ke le ka kapa enga ya gago ngwaneso tlo go senyetša dilo tše dintši enga ya gago e tlo go senyetša dilo tše dintši kudu ka baka la gore ga go ne motho a ka dulang fase a go thieletša o bolela ka voice o bolelang ka yona o bolela ka tone o bolelang ka yona o bolela ka moya o a go fufulela o bolelang ka ona ga go ne motho a ka dulang pele ga gago ene ke nagana gore le monna gago gore a go kgotlelele ka mokgoleng o šetše a go tšea jwale ka molwetši a kae gore awa ke mogatšaka ke a mo tseba o no ba gona ka mokgo mara go botša nnete boteng ba pelo ya gage a e rate ntho eo so go tloga le khono ngwanešo hlompha sello and then o hlomphe lapa la sello ge o ne le polelo founela sello o mmotše gore na o tlo ba gona gae neng and then a go botša re mmangwane ke tla ba gona ka labone and then o mmotše gore no ke na le polelo ye e tlang go wena o le ngwana sesi ke na le polelo ye e yang go mokgekolo straight and then o te thwale o ye ka kua lapeng la sello o fihle fase o fihle ka kua o dumediše o dule fase o bolele le mmago o bolele le sello and then ke nyaka gore o te thuše le wena o rapele modimo le badimo ba geno ba go thuše o kgone go tswalela buka ya dilo tše di diregileng maabane mmago o na le 98 years o ka se kwatele mmago gore o go dirile eng o ne le bo ma 20 years tswalela chapter mmago nako nngwe le nngwe kore mo a yang ke kgausu gole ke mo a tswang and then ge le sa nyake go lokiša dilo le mokgekolola le tlo di lokiša a hlokofetse na maswafo fase kgaetšedi yaka o te kage kore o te potše gore ntwe ya gore motswadi yaka o be a palela ko go nthega di tšeo di bee ka morago and then le kgonne o bule buka ye mpsa ya story se sempsa sa go thoma gone jwale and then o kgopele sello tshwarelo wa tseba go roga motho wa monna o le mosadi ga ya loka taba ye ngwanešo sello ga o lokiše dilo tša gore a go tlišetše mmago ka founu o be appointment ga sello lebaka la gore o be appointment ko gore batho ba go tepereka moroka le batho ba go bereka ba dule ba le gona ka gae wa nkwa kere that is why a swantse a foune le sello a mmotše gore na o gona neng a ye kua then a fitlhe a role se a se tletšeng e seng tše di diregileng ene ka voice ya gabotse ya hlompho ka baka la gore sello o lla ka gore batho ba bane le shata bane dintwa ene ntwe we e tshwenya high blood ya mokgekolo ene sello o ne right ya go lwela kokwa ge ka baka la gore o re mokgekolo o nkgodišitše ke monna ke le ka mokgo ka baka la gore o nkgodišitše so rakgadi gore dilo tša gago tša badimo di tle di sepele gabotse ngwanešo theoga ke a leboga moroka rakgadi a ke bolele le wena rakgadi o ngaka o le go ngaka ke ne kgopelo rakgadi mo go wena le mmamalome o ngaka ngaka e a hlompha pelo ya gage e phela e le e boleta ga a tšee dilo ka lefahla nto ngwe le ngwe ga e tšea o ile ko lapeng le a ka jarabela a ka nnete rakgadi rwala dieta o ye lapeng la abuti sello le mosadi ya gage o ye go dula fase le mokgekolo o mo fe mabaka gore mma a ko go botse mmitše ka sereto a ile mošopiadi gore mošopiadi e ile phahla hlabirwa o ne gore ke phahla hlabirwa mmotse gore mokgekolo modupadi ke rile phošo ma ke morodi ya go sa mathomo se ke se tletšeng mo ke kgopela o ntshwarele go dilo ka moka tše ke di dirilego a ke rate ge re di bala gobane ke diphošo then ya bobedi mma
ke a thwasa ke thwasa ga mokete ke duma o tlo tsebe ka mo ke thwasang gona gore go sasa ge ba ka re ngwanaka o thwasitše kae o se ka tsama ke o šupa dipoleke tše rong mma santše tšatši le o goroga a tla go phasetše ka ngakeng ya gago a re ke ya leboga ngwanaka le kgone o tšea merwalo o ya gae gomme ga a fihla kua gae o tlo kry-a bakgalabe ba kgoro ba e amogela ntle le go taba tša go thwasa o ne bana o ne bophelo motho o kgone o tshwenya ke badimo e se ba go thwasa e le ba go no re mphasetše mola le mola ene ye nngwe gape ke gore taba gore letle mo radiong badimo ba bolena ba nyake gore mokgekolo a be a robale a ne le dikgopi tše a neng le tšona ka lena ene taba ya o mogadibo mmala o ga wa tipile tša ona aowa le ke tenegele thatlantate mmala o ga o ne ora bona le ntšhile ke le puleng ka tšenole go sasa nka no re ke le moroka ka re ke re ke nyaka gore modimo a mphe lesea ga ntšhogofatša modimo a ne ntšhogofatša ka ngwana a tla ka mmala o ga wa tekgethela go ona mmala o o tla ka nako nngwe le nngwe mokgekolo ka lapella mmatswala ga go diagetše diphoso tša lesebo tša ditabana tše dintšhi tša dintwa bana ba mmatswala ga go ba sokola including le mogalabo wa gago re bala le mogalabo wa gago ka gare so taba ya gore le bana ba mokgekolo ba seke ba bona mma go bona ke bothata ene ba ka se be le dimpho le mebereko ba ka se be le yona ba se ba loya ke motho ba tlemile ke mma go bona ka pelo yela ya gage mo a le go gona le tlo fela le re botate ba teneeletše ka majwala bana ba motho ba kgona ba bereka ka jwala ba Sesotho gore ba no jwala ka lapa ka moka gore ge ba nwele ge ba kwatile ba ntšhe diphiri tša ka gae batho ba ba kwele ditaba ragadi ka mokgwa a leng ka gona o bothateng bo bogolo le yena ga a hlaba o swana le wena ke a rereša ragadi o hlabile o gorogela kae go gorogela gaka ga o gorogela ga gago gore a re kgomo a wa swanelo e hlaba ya ko ihlaba o santse o tsena ga gago ka pudi go tsena ka pudi and before o ya ga gago o santse o ye go feta lapeng la geno pele o gatiša merwalo lapeng la geno and lapeng le o yang go gatiša merwalo ka go lona ke lapeng la batswadi ba gago so o gapeletšega gore ge o šala o e ya ka kua lapeng la batswadi ba gago e be e le gore mokgekolo gona bo malome ba gona batho ba gona ba feletše so ntwe ke nyakang go go botša yona ke e tee širagadi sa mathomo tšea pele o iše fase malome Sello abuti thobela ngaka moremi ke tedike malome ake a ko go botša ditaba ka kgopelo kgolo ke le phahla mabua le sepelo ke kgopelela borakgadi le bo malome mmogo le bo mogadibo gore mo go diegetše go phošo seatla godimo ga se sengwe ke kgopela gore le baswareleng ba tle ka gae ba tle ba bone mokgekolo ene ge ba fihla o dule le bona fase ge go netee o ba fagele nke ba dule fase ba sware ditaba le mama go bona mara se ke se kgopelang go bona ke gore taba yela ya lešata ke kgopela go thoma le kgono ragadi go nyaka go lokiša dilo lešata ga le lokiše dilo lešata le senya dilo bana ba motho ba kgone ba bereka ka metsi ya lešata ge ba bonana ba nolwa o ngaka wa tseba gore go ne modibo go ne mpherefere go na le bothata bo bogolo ba gore go no ba le thuhu go be le motho a feretlang ditaba gore lena ge le santse la gahlane le mmago lena lelwe ke kgopela re malome o ba dumelela ga tee ba tle ba bone mokgekolo mmago bona a ke nyake ba fe mokgekolo ditaba ka founu mokgekolo o godile kwa go botswa ditaba a dutse fase a fela re ke a go kwa a fela a bolela ye taba e tswa tsileng a bua ke mo mokgekolo a kwa ngwana gage gore ga a bolela le yena o reng malome ke kgopela ge kgaetšedi a ya ka kua lapeng la malome Sello e be o le gona a se ka ya nnoši ka se gabe rena thaba ga o tenamelele ditaba ga o tikišetše ditaba wa išetšwa go swanela gona ka mokgwatlile mmo a re a botse mphela betse kua a petšentše kgolo ga moremi a ka gana
ke tlile gomme jale bona gore ke kry-ile dilo tse leng gore ebile nna a ka di tlaela kamo so tšeo e no ba ditaba ge bana ba motho ba lokiša ba fela ba sobana kore ba ntse re ba mpofele ba ntise ka toronkong e leng gore bile ke sa tsore ke ya toronkong no yeo tše tlogele re nyaka gore yela e loke o itletšeng mo ene ke ne nneta gore ke bone gore one lerato la gore o nyaka gore o la dilo tša gage di loke le go e goenkwa o tlile gaka ka tsoga le ena paka ditranka ka re nna ke a go isa kwa le mogatšago ntatele sebare saka ba ele a o ka tšegwa a dira metlholo ka moka le ga tša dinyoko ke ile gobane ke kuisa gore mme a gona and nna ke a butago sone le go nyola ntatele a nnyakile ke tlile kamo ke rata bophelo bo botse mara tse ba di bofang tse dintši tša mahutwana ga ke di tsebe ya o ka re o nyako bolela le ka bolela malome bongaka ke hlompha thata mantšu a lena ene ebile ke rata gore ke go leboge ebile ke ba leboge le bona go fitlha ka fawe mara ke rata gore ke bolele se se leng moyeng wa ka se ke ka le tshepiša ntho e ke senang le yona ke ntho e ke reng ke gopela gore ke bolele se le sa mpotšišang sona ge o ka gopola kua moragonyana ke se ke ka le bušetša morago ge o ka gopola kua moragonyana o kwele go bile le diphenkgišano seng sa bona ka moka ntle le polelo ba itlišitšeng moo legolo so ga ke na bothata be ke le gopela go na le dilo tse nka se kgoneng go di bolela mo moyeng go na le dilo tse ke lebaneng le tsona le nna jwale ka motho ka go ema ke ya ka mo le ka mo ke bolela le modimo wa ka so go na le dilo tse di ntirang gore ke ba gopele gore ba mpotse letšatši le nako ke tla ria letšatši leo le nako ro kopana ka kgorong ya gathobe jale ke tliše mokgekolo modimo wa bona go ja bogobe and then re tle re bolele mara fa kgorong jaaka ke sana le tše ke lebaneng le tsona ga ke bagane ke tla re ge go lokile ke tla ba lokolola ba tlatla ba goroga ka kgorong jaaka ke nna go sana le mathata ke a lešang so ke gopela gore moo ba ntshwarele ba nkinelele diatlametseng o tla loka then ge ke re ke gopela gape gore o mphe sebaka sa go botša selo se o sa mpotšišang ke kwele taba ya gore mogatša malome o hloilwe ga ba go botše nnete gore mogatša malome gore mokgekolo a motlho o mohloišitše ke mang o mohloišitše ke malome a leng ka mowe a bolelang maaka ka gore o tše bone mmage after 4 years mola ebile mokgekolo ke tšo motša ka 2022 le 4 years ga ya feta malome ga itea mosadi owe ka mowe mosadi o ga kwatile o ba roga mokgekolo a re tla o tšentše a gago ka moka re ke tlo e bolaya a bitša mokgekolo ka di-private part sešo se segolo sa mokgekolo se tlogeletše mo go se rate mosadi oo ke mo a ileng a ntšha mantšwa gore malome tso mo gogolela dilo mo a di tšereng gona go di tliša ka mo gore di tla di moroge ka re malome ga itswa jwaleng a itswa kae menyanya Batsore kensel wa go kwa wena bolela mo ke gopela gore o lo rata go bolela nnete ngwanaka nna senke ka lebana le kuku ka moroga o ne maka e re mamalume le kuku ne ba rogana se bona nna senke ka lebana le mokgekoloso a sanke ka moroga nna ka tloga ka tswa ka roga kuku ao ke maka kuku ila ya emapele kuku ila ya kgoši ake ka ntwa tša rena tša ka lapeng la rena a o bolela gona ka mokgosi lo a bolelang a re ngwannyana šilo togolega gabo a rwele merwalo a tla o a nthoga ko kgoši ba molwetse ba re mokgekolo ngwannyane wa go roga a re ba ra go roga o dirang a raoa o lwa le mogatšage ba re go thoma mang a re go thoma morwaka ba re tsa mo tša morwagage a tšhaba nna senke ke roga koko le banela wa tšhaba malome a senka a useka le jwa le molatong malome ba rereša a ka tšhaba ke bone re taba tse di sonang tseo a ke di nyake mo godimo gaka ke tšhabang wa ke tlele ka mo ke bo tšhabileng ke bo nkebe ke sa tla nna fore nna boselega senke angabe ke tšhabeleng nkebe ke sa tla sa mathomo o ntetša re nyaka stene sa bobedi a tlang foromiša ditena akere yeo re ikwele malome go ne ngwe le ka e bolela ngaka moremi se sengwe ke nyakang go se bolela ka mafelelo ebile ke tswa ditabeng potšišo ya ka ye ebileng ke tla se karabang go yona ke ye go reng bolwetši bo ba go bonang go mokgekolo bo rata nna
mokgekolo ga ba ikila ba jwara dito dula dikarelo mokgekolo a lafiwa o a lafile ke Bishop Malaki Almas Street mokgekolo ila lafiwa a ba a bua ka gae stress se tsosha mo se tswela mokgekolo se dira gore mokgekolo a dire ka mokgo bona ba dirang ka gona ke maruga a bona le dintwa tsa bona le go bethana ba kitimishana ke bolela so maduba as a whole motho ka gona go commenta ka mo ga le commentela a le butse se ke se bolela ke nnete e felletseng ke ntwe ke reng batho bawe ke a ba swarela mara ga ke rate go fire ba fihle mo nna ke leng go go kwela ga mara ya gore ke rugile go straight batho mosimane tlo dira mosimanyana ena o tla nna nka se mfounele o a mfounela ka re o nya go bolela le mme a nna tle ko motseng wa gage a motlise o tla bolela ke tla mo felegetša ko wena and unless be leng ka se bolele le bona a re kwa head office nna ntate moremi ntho ke tlo e bolelang e hono ge ena a re ga re nyake ga gage ka nako e ba nyala mosadi o ba nyaka gore mokgekolo a tsebe thabana ga bo mosadi a gage ke ka bakellaka a mfounela re mangwane tlisha mme kgaitsedi go ne ntongwe o imisitše ene ke nagana gore monno ka moka ga rena o ka re mokwele ga botse sello o re ka lapeng la gage o sane le mathata a lapa la gage a e leng gore o swanetse a lokišane le wona and then jwale ka monna a ke re a re tsebore ga a sepela ba reng go yena goba ga re tsebore na o bonang ka lapeng la gage re kgopela gore kgaitsedi ka ge e ka ba o nyaka mmago sello o re a butswe e be yena a rwala mokgekolo a motliša go lena lehlweng le yena go beng botse and then manthapama kapa neng a motšea a boele le yena morago o ka re ke polelo wa sello ga a re ga a lenyake sello o re ke sa ne mathata a e leng gore ka lapeng laka ke sa lebagane le ona ke a lokiša before batho ba ba ka tle ba gata ka lapeng laka le a ikwešiša kere ga a re a ke lenyake go ne mathata a e leng gore mohlho mongwe a tliša ke lena ka lapeng la ge ka baka la gore meloko le metswalle ga re ratane ba bangwe re ka no tsena ka lapeng la motho re tetsola mo re tetsola re khupareditše ra latlhela fase o mongwe a bea mola o mongwe a epela mola o mongwe a dira eng mara ga se mantso a gage mara o re ke sane mathata ka lapeng laka a e leng gore ke lokišana le ona so o mongwe le o mongwe mo go lena le ba ba seng gona ga a nyaka mmage a e lapeng la sello ka hlompho and then a gopele mokgekolo gore ka mokibelo ke gopela gore mokgekolo a tla a hlwe ka kua le rena sello o tlo tliša mokgekolo ke kwele ga botse sello o kwele ga botse malome ka kapa ebile ya mafello ke e kgopelang ke re batho ba gešo a ke nyako le tshepiša maaka mokgekolo ga gona senta ka go le thuša ka yona ba le nang le mathata le ka fo kgoboketša se le letshogoboketšang a hlatswa ka 50 ranta tšhelete ke ya mmušo e re ke mo hlokomele ke mo rekele dicolgate ke mo rekele disepe a hlape a je ga botse a nwe dipilisi ke gala samela disuru ka mo madibadimo ke tlaleletša ye prof ke tlaleletša polelo ya sello ne ko kwa ka o tlhokofetše I think it's last year na le 98 years ne bakgekolo ga ba je ntongwe le ye nngwe number 1 bakgekolo ba na le dijo tše e leng gore di a ba kgona a ba kgone ke magobe ka mazambane le ding so tšhelete ya bakgekolo go bolela nnete go hlokomela mokgekolo ke ennyane ene go swanetse go dule go na le tšhelete e katile mokgekolo gore ga re ba kgone go hira koloi mo kitimišetse sepetlele so wa mo kwa sello reng ba ge e le setlogolo se nyaka se se rileng se kgoboketse and then mokgekolo mo tšheleteng ya gage a ntše 100 ranta a latlhele mola e hlatswe tšhelete ya o a nago le mathata banna tšhelete ya mokgekolo e ya bereka bakgekolo a ba je ntongwe lengwe batho ba molemo malome ke le Thobejane JM Thobejane ke a tshepa gore nna mme ke mmereketse a ke thomo bereka le kgatšedi tsaka ke ba apesa le twinse laka toto bele ke ba moka le nna ba se ka ba nkgopela selo ke nna ke tla tswela le nna ke godile lena go dile ragadi we bitse letsogo mo ntate ka nna tšhelete a re ne bothata le yone yena ga motlhokometse ke a tseba go tlhokomela motho o boima o nyaka sela le sela nako nngwe a ba ja santse a mo itše kae
nna ga e le tšhelete ga ge bona ke nyake nna tšhelete ke ja monnaka ya monnaka wa ntlhokomela right monnaka o na le dikgomo ga eme ka mogare ga dikgomo a bonale sone ke ja tšhelete mo ga jae a sa mpotsa ka tšhelete mo gone man ja tšhelete monnaka sesi jempelenyana di ena re nna ke eme gabotse wona ke kemetse ora nna ona ke kemetse sello mme ka bua re monna ka o ne dikgomo ga le mogare ga dikgomo a bonale bonale o ka se mmone o ka se mmone ya so a sa mpotsa ka tšhelete mondente nna tšhelete mondente a ke nyaka yena a tlhokomele mma ka yona le mosadi a gage ba mo rekeletse a dinyakang ba mo tlhokomele a ke nyake and then nna ke tlo mo founela and then a mo tliše ga botse wena and a mo tliše ga tate mma kometsana e se mola re diphing a o tlo mo tliša a ne bothata ke tlo mo founela ene go ka tlaba sello wa le kwa shata le tlhabileng ke mmane ya go ka mo ke ntho ke le botsang ke re ke a mo swarela mara o na le enka ke hlompha le ya moremi ka kapa ke hlompha le ngaka moremi ke ntho ke reng nna ke tshositse maswafi ka ge o ka re batho ba wa ke a le profita ba na le enka e bile ke sa tsebo gore ba tlo e fetla ka gore ba bona ba te tswalla bona sello wa tseba wa rra re go fa marapo ne ge o ka re o tsere mogekulu wo o mo ishitse mo bathong ba gore ba ye go dipsina le yena ba bolele le yena ba ka mokgoba leng ka gona o rwale mogekolo o buele le yena ga gago ke se ke serial le ga jwale o rwale mogekolo o buele le yena mogekolo ga ditsebe tša gage le maikutlo gage ga di ready for shata la mmeo wa ba o ba tšhaba piripiri wa ba tšhaba jwale mogekolo o nyaka nna o ore kire bona ngwana re ke nyaka magobe o nyaka MJ tope ja ya mwana ngwana o re kire o motlese go plaseng ya tate e se go re tiping ya bona a re tipela bona ke nyake tato mphele plasa ke hlokometse ke nna gaka ba tla bona re ke tla ba rekela di cold drink ba paka machachacha ngapela ka raga tetisiona na melang sello o tlo tlisha mogekolo mo lena le monyakang gona ko plaseng mara assembly ge mogekolo a fitla mola high blood ya mogekolo e hloka go hlomphiwa morogo bele nna nga se bolle mogekolo tla ba nthabetse go le mwana ngwana re kire re JM ya ore JM makube kubi ya kata ga di esta le mosadi ya gore ge monna a dutse ka a eme ka re ga dikgomo a se ka bona ya no man mogadibo ba le ba dikemi wena o reng le monyala ke nyetse ka tsona tša go tsamaya ka maoto ba di amogetse mara MJ di sa le gona mogekolo wa gago sho dikgomo di sa le gona ka kua gae a di gona ba di jele mogekolo wa gago sho tabela o ba jwetswa ke ngwana o bolela mo pele ga gago le pele ga setšhaba le kakapa le professor Moremi gore ga ke hwetse thušo ga ke hwetse thekgo mola wena o te theta ore nna ke tekemi tate o mphile plus go tekema ga gago le gore tata wa go fe plus o thuša mogekolo wa modimo ka eng gore ngwana lena a kgone go nna ke fela ka matogo se ke soreng ke ja le bona a ke time motho ka moka ba se ke soreng gore ke 600 ra e shera ra e gorogana go fela gore yalo fetere ke ka mogore nna a ke gopela motho selo ke a market mara jwale o ba jwetsa ke ngwana mo tabeng ya ngwana re o tlhoka thuso wa mohuta ma gore ngwana a fona a ke kry le matogo ke a ntsha mo le tubop le malo ba ke mo rekise sarsa 200 ya sa 200 ka mo ka re tshwara le nna ke na le sona ke a sena gore re bone re tla fola na sarsa 200 ke ka mo gona ke kgona ka se ke se hwetšang le tseo jwale ka mang le mang fela ka mogona mma go rena ke nana re sonte re tle re notopa batheletše ba bararo ba bakae thušo ye o reng wa e hloka mo ngwaneng wa gago ke ya mohuta mang bušetša microphone ka mo a kwagale gabotse a ke ne tšhelete ne ngwane wa travela and then ngwa go fetileng ne ntse ke adima ditšhelete tse jalo a ke kgone go di bušetša gabotse gore ke kgone go moafota gore a e sepetlele le gore ke mo rekele dijo sepetlele o ya neng le neng ngwana gago ba mo fa di-date o tsamaya sepetlele sa kae sa denelton le dula kae lena kamerefiri a ke madubaduba gore ke ya mo gane kamerefiri a ya swanela go ya ma mehlake
ena sala ya mametlhake ba tla ba raba a thoma kwa gape ba mo change ba mo isha sepetlele sa sa so ga botse mma go rena wena o tshwenya ke transporto fela ya gore ngwana a fitlhe sepetlele a ba a bue ka tšatši la gaka le dijo tša ke kgone mo afota ga botse ka gore ke ka gare ga dikamela problem ya dikamela tša gago kolota bokae mma go rena 1005 o gola mdende ke go o gola bokae 2000 wa o sa gole kgwedi e o tšee tšhelete ka moka o ishe kua dikameleng papa le lena le ya gola nna ke thomile gola ka February go ra gore le ya gola kere go ra gore ka gae lene 4000 re sa bale ka matogo nna ke le ka mogo a ka le so kore ke sonere ke lokise kore ke lokise dilo tsa haka a sebe ke lokise next tša go tshwana le papa tša go lokisa ko jarateng go mogalabe sanano ntlogola go le ka mogo ke bo fritrata ke reke dikota ke lokise mola ke oketse gape ka kamorana ebe kamorana tse pedi go sena le mmetla ka re robala kamo jwale MJ go ya ka lena dilo tše tša go swana le bo ditrata le swantšeng le dilokise di feta bophelo ba ngwana awa a di fete bophelo ba ngwana a sore nga se mothusa a kore wangwa kere ke kgonne o ntšha 200 ka monela ka mo rekela ditlhare nga se palele go ntšha 200 accident le nna ke phela ka dikoloba mara ka baka la gore mma go rena le tata go rena date le kgona go e tseba gore ngwana o kgwedi e tlang ka dika o ya sepetlele le palela ke eng ke go beakanyetša ngwana tšhelete transporto ya gore a ye sepetlele le tseba date ya gage gape tšhelete fitlha mono fela go swana le batho ba ka mokamo go ne le mma go rena ke tše dife ditabatabana ke tše dife mma go rena go ne le kgethollo ka mogae mang o kgetholola mang ena monno o kgethollola ena ngwana nka tla ka mogatolola ke gola gone ba le malo setilo tša gaga ke direng nna mo ke direng a bo o na le kgethollo ka gore mara a ke re ga le monna le mosadi ke direng ke sere a le monna le mosadi a ke tshwantse le dule fase le kwane le boleng a wena nka se gone wa tseba gore ngwana o na le mengwaga moka a tsamaya sepetlele jwale ke dire tlhetlile ka lela Ke bereka matsogo. ka dilo tse e leng gore ngwana le a di moafodi le nna lampone re ke apere bjang a o fitlha o tsere sela re lampone re ke apere bjang yeah lampone re ke apere bjang Eh. nka re ke sora tšhelete ka palela ke go thekela seta le marogo nka se palela jale nna a se gore ke a palelwa e nka kgone go patela tšhelete ya kamela a ke re 2000 o kgone ya rathagantšha kere wa tšea e wa re ke ya transport wa tšea e wa re ke ya dijo fela go bolela thata eno ba go tetapiša mara o re o lekile tata o feletse gona mola go 200 o rekile setlhare ke a se kwešiša mara a se se wa hlabiwa mošimane ka dije gape nna ditlhare ke reke ditlhare go swana le nna ke ena a ramosola ke re motho a lwala vele la tlallo a ka re le ko dingakeng wa o tša Ola o mabotlolo tlalise. o tša mabotlolo ore 100 ba re 100 le ke rekile ka mogong re ka topa batheletše ba babedinyana ya a re kwa batheeletše re ko gore re ka tsamaya emsere se mo moyeng Hello, le kae? re gona ra le Wa re teng. Ya, ntse ya ka mo. o le theeleditše tobela Ya, ntse ba batho ba je thata bana mme wa ba enta o. Tata ntse enka go ka yone ya go na tsela tsela mo khitse. Ntane se le ra mo le bo wa twa ke motho a senge nga le motho mo go. Ke tla fela re motho mo go na le mata motho mo go boela bonnyane. ke le boteng nna le fatang bagetse se la ba fella pele ka dile le motho mogolo o swata dile le motho mogolo o nyaka ga o ne le maikarabelo ene o na le pele a nya ke motho le go ba ne o fela pele jale nna sello ke a mo leboga monne o a tshwaregana ka mogolo yeah and then enka ya go fitlha ka lapeng la motho ke go nyaka moetsi wa ka fa mosadi ya ka mo ke nna nka se dumela mogadi bo go fitlha ka mata kore wa tsa ke nka kapa go ne le batho ba bangwe ba tsena ka mo motho a re ke ka gabo go ba ke ga buti aka ka mo a lebetse gore a buti a go na le mosadi go tsena ka lapeng la motho wa tsena le rena re itala re ya malapeng a borena re a tsena re a kokota re dula fatshe a re fe ya ka dintlontle tsa rena re tsa le gona rena re bagadi ya rena tsa rena re ditlogetse mo metseng ya rena yeah jalo bona ba tšea ntela ba dula ka malapeng a bona ba fitlha kgaikedi he o ke kgaikedi ya ka o itirela boithatelo le kwa ntse ga le fitlha ka mo bo dikgaikedi tana gore le tle le kgone go kwana le dikgaikedi le bo mogadi wa kokota wa duma fatshe entare ba go botse gore metsi a mo kae ba go gele se go emela o nna ke le dijo ba itirela ke ba go itirela le kwa ge jalo ke nna se ke ya go ba gopela
sello nna ke a mo leboga ene go tlatsa lešata ka motho wa motho a ba ra ka nnete motho ga ba nyaka mokgetolong ka nnete ga ba founele monnewe empa nena a ishe mokgetolo ka baka la gore motho mogolo ga a nyaka lešata ka kile le mokgetolo o tlo ema ka pelo a lešata a tlo mmolaya ka šataneng le kwa ge Mera Mmupudu nna ke a legoa batho ba modimo eng ka ya ge motse ke lebo re a leboga Mera Mmupudu re lebogile hle MCRS dumela a re gona rra lena thobela ke tema Mosenatelo ra go amogela batho ba lebolelang le bona ke bothata gore ke ba gešo ke re letisi le ga gešo nna ke tsang tema kwa mmamogolo a bona ya o a boletse nnete a re mogekolo o ka re ba ne le bothata nyana o bolela nnete ka gore mogekolo o boletse o ile go tloga mmakometsana a tla mo Senatlele ga a tloga mo Senatlele a thotha a yo aga madubaduba jale ke ka mokgo ke ba tsebang ke mo ke bolelang ke re nna se ke se tsebang mogekolo ba ne le bothata jwale ka bolelang ba re ba etela wa rratše gore di kwele jwale ka abuti ya bona wa mmamogolo wa bona kapa wa mmane ya bona o ba eletša ka goreng ke re ga ba itshane ka sello moge mongwe le mo diphafaneng ba fokotse o ya ka baka la gore diphafana ke di a tshwenya re a leboga wa rra thank you MCRS mo moyeng dumela ntate ka le kae re gona rra lena ke gopela le dumediše le bontate Moremi ka mo le baeng ba leng ka studio thobela ke Rita Sebotho mama modimo ra go amogela Rita nna ke gopela go bolela le baeng bao ke nyako ba lemoša ka seemo sa mokgekolo motho a šetse a gotse o boela bojwaneng and then ga šetša le mo stageng seo and then o thoma go tlhasela ke bolwetse bo ba reng ke Alzheimer or dementia ene bolwetse bo affecta tlhaloganyo ke ka fao bona ba reng o a tšega botse a se gore a tšega botse ke ka baka la gore o godile and then bolwetse ba mo affecta nako ngwe wa lebala nako ngwe no ra a bolela wa kry a bolela dilo tse ding tša go se nyalelana o nyaka gore ba ska mo felela pele ene jwale ka gore bona be le batho ba bona majala ba dira eng and then be ba mo felela pele ntho ke yona ke direng gore seemo sa gagwe se be kudu ka ba re tlhaloganya gage ga e sa bereka and then o fetoga ngwana le ena go ka re go o dutse le ena metlhe le metlhe wa kry-a o mogadimotsa o mo dira eng a ka tshwasanyaka go dula le wena ka nnete a ka tshwasanyaka go dula le wena ka baka la gore tshware o mo tshwarang ka yona and o tlo makala gore o mongwe ga a fitlha o thoma go kgoramela ola wena bo o dile le ena a sa o nyaka ka baka la gore o bona gore ola o wa mo kwešiša o kgona go bolela le ena ga botse o kgona go dira le kwa ge Rita and then auso wa enga yeo ya gage yeo e ntšhoša ene ka mo ke motho wa badimo a ke tsebe gore balwetse ba gage o tlo bereka le jang le bona ke kgopela gore a fokotse ene a lebale a ditse da ko morago gore ba mo dirileng ba mo dira eng ene ke nagana gore influence e ntši o itsere papa ge ka gore o gotse le papa ge mola e le gore papa ge o kgaogane le mmage se papa ge ba mmotsa ka mmage ke tsona di mo gobaditseng that's why a na le enga e ntši jale towards mmage re a leboga Rita a mo tshwarele and then a e tliše ntse re a leboga ke a leboga thank you re a leboga profo re na le 4 minutes fela ya gore re laelane le batheeletši ke moka re kgone go katoga pele re laelana le batheeletši malome ka kapa a ke tsebiše balli ba rena ba lekgono gore balli ba gešo ntlo le re le ga e tswa le kgoši
tau tša hloka seboka di šita ke nare e hlotše ditlouge di ilwa go gobala jwang ye re e bopago montwa le tlo go batša bana ba lena malome thuša mama go hlokomela bana malome etela mama ka lapeng o lla ka gore wa go hloka bana ke phela ga mehle every day yeah and then malome a ba botšiši ba a bolela ba e ruma malome ya mokgekolo a re lebelleng ka leihlo le lengwe mokgekolo ga atle ka gae a buti sello a bolele ke ra malome sello a bolele le mogadibo ba tšee mme ba motšiše ka gae letle le mmone ke kgopela ge mme a etla ka gae go se ka ba lešata ngaka e re go fihla ka gae nko phekole motse wa geno ngaka ga wa loka motse wa geno ga wa loka motse wa geno o ne mathata motse wa geno o na le dithulano tše dintšhi nto e riang gore go be le ntwa e ka lapeng la geno ge le ka se e hlokomele gona mo bogadi le ile le tlo boa bo malome basadi ba tlo sepela bana ba tlo hlokofala mokgekolo o tlo roballa kgole le ka no fetša lepalla ke go mmoloka lapa la go swana le lela gantši ba le bereka ka madi gore go loe mo e leng gore bana ba ntšhana madi go be go fetše go bolaiwa o mongwe lapa lela le ne bothata go ne dilo tše di phelang ka mogare ga lapa lena tše di sa nyakegeng lapa la mohutola le na le dilo tše ntšhi tše di epetšweng ka gare santše ditšo motsola santše o hlatswiwe le seswi le leng ka ku le tsamaye le phatlaletše manyalo ga a gona ka moka le ntšha dihafo le šetše le dutše malapeng a batho mogala wa ga gone dikgomo a rekiše thena a feleletša go hlabiše go felelela gobane ga a le ka gare ga tšona a bonala a ntšhe thene fela a se bothata re ya go dula fase pele a go hlabiša yang o dula fase le mama ka gae enga o ne le yona ntši gobane mokgekolo go šaeditše le wena o mo šaeditše a re nyake go tsoša ditshele tša gale di ka se re thuše nto e riagetše ngwaga go feta e riagetše le e riagetše maabane e riagetše le e riagetšeng ka di-awara tšela re beng re di bolela e riagetše nto re nyakang ke tšwelopele thušang papa go hlokomela lapa le la gago gobane ge re mo neeletše ka lona a nannoši o tlo fetša a palela ke tša lapa la gage ka lebaka la gore o leka go tsoša motse wa gabo lena le se gona le ba babedi mo ba bang a ba gona ke kgopela re ge le fihla pa a bitše ba bangwe le tle le dule fase le bontšhane re bone re ka bereka jwang ke bona o emiša letsogo mama e no re nako a rena ke nyana moremi yena mmago sello ke yena seng gona a gona gape sello ne mmago gona o na le mama ga sello se tša re phadile ka ditaba o šetša hlokometše mme gore a re mmago sello lena le ya go dula fase mmago sello re theeleditše re bolela so ke ne nnete yeo ya gore re theeleditše o kwa ntongwe le yengwe a re sa nyaka go boela morago ka ge tate a tlile mo a re ke nyaka gore re direng dilo re ye pele so go ya pele molwetši ya gago mama wa leng gona re tlo kry-a founu tša gago re tlo go thuša akere molwetši ga a sene dihlare sepetlele dihlare di gona ge di fedile gare ga sebaka molwetši santša e sepetlele yo kry-a dihlare gobane ga a di fetša ka bomo di feditše ka lebaka la gore ka kalafi ye e leng gore o file ke di-doctor a di berekiše jwang akere taba gago mama ya go ba ka gare ga mašone sa o kolota batho ba bantši a itle go berekela gola kgwedi e o tetrafe akere o patele batho tšhelete tša bona o tswe ka gare ga dikoloto nna ke lebogile kudu ge le tlile mo ka lebaka la nako tše ntšhi re tlo di bolela mola mare ke leboga sola nka re kgonne go gahlana le batho ka moka ra bolela le bona malome ka kapa a ke leboga batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša le yago ke ya kwa lekgolleina le re tseneletše nna le malome ka kapa le re ga le ba kwele buang banna re ya tukwiša le rena banna re phela re le malopong re šetše ka maoto manlo tše di apara ke lena bale le kgolle re no re le rena re no apara mane re no apara tše lehlole le di apara hele ya kua banna go bina banna ba le rena re no apara ka re malome ka kapare di apara o tla kwa lekgolle ba tlo re swara o tlo kwa gore ba tlo reng ke lebogile kudu ba ge re a leboga professor re a leboga baiti ba rena re a leboga motheeletše ka kwa letlakaleng la Dr. Moremi re a leboga magagešo le bona gona le sa sešile moroka
koša weekend shidi di tseba ke the red reverend ka mokibelo re ya Pankopo ka Sontaga re ya moletši difounu tša ga moremi ke 0791709862 or le ka founela 0609590303 magageshu a re lebale ka bomo bothata ke mazaza ba re ke tswa mo ka mazaza re lebogile bothele jwa motse community radio go tswa go nna ke le ka kapa ya radio ke tšwele twede ge ke tsepame kgotlheng go tla ba bana ba bannyane ka legoa ba reka